Damdam hia, Huaite. Tunin Topa hong kem in ah, zingsang khuavak pha hong musak Topa min tungah, Topa tungah lungdam i ko masa hi. Tunin Topa hong kem manin ah zingsang a tho hi hang. Tua Topa tungah i lungdam kohna ahi zongin ah, tunin ah phatna biakpiakna lut ding manin ah i vekpi in dingto khawm ngeingai ni. I lungsimte daisakin tunin a khatvei ei le ei mah khat ki-apna nei khawm ngei. Nang le nang zong na ki-ap inla, tunin ah i hun i vai dingte khempeuh apna ahi zongin ah i vekpi in ah khatvei thungetna tomno khat nei khawm ngeingai ni. Halleluiah, halleluiah, Topa, na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni zingsang khuavak nong musak, nong piaksa hute nangmah hong pahtawi ta hen. Hih mun kong pai uh tak ciangin a mawkna hong pai hi loin Topa, nipi ni hong tun man hong pai hi lo a Topa. Aw Topa, nangmah tawh kimu in, nangmah kiang pan Topa tawldamna, ka khim ka tawlna pan tawldamna, damlote damna ka ngahna Topa ka sak ta. Kha Siangtho min kimong tuam ta in. Hih sung mahmah Jesu min tawh thupha ka pia, hong pai mimal kim Jesu min tawh ka siansuah hi. Halleluiah, Kha Siangtho hih munah mun hong la ngiat ta in. Hong tuam ta in, Topa kong muak uh hi, kong sam uh hi, halleluiah, kote hong tonpih ta in. Hih munah hong pai khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Suakta takin Topa nangmah min hong phatkhawmsak thei ta in. Ka ngaihsutna khempeuh Topa ko le ko nong hong kimangngilh bawl phot in. Nangmah kong liansak zawh nadingin nangmah hong hehpih ngiat ta in. Jesu min tawh ki-apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh Kha Siangtho mawkin awngin pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa pahtawi khawm ni, khutbet ni. Leivui panin. Leivui panin hong lamto, innkual panin hong dawngto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. ciat ni. Bangdang teng sangin, bangdang khempeuh sang Jesu deih pen hi. Amah kei ding go manpha hi. Amen. Amah muanhuai pen, bel ding muanhuai pen, suangpi bang hi, tawntung Jesu hi. Jesu deih pen hi, bangdang teng sangin, amah bang deihhuai dang deihhuai pen ahi. Halleluiah. Tua Topa min panpih om tawntung ta hen. Amen. Khut beng ziahziah in Jesu khuapi pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Kha Siangtho, nang hong ngai uh, kote tung hong tung in aw. Siangtho kong ngai uh hi. Kha Siangtho hong ngai luang Topa. Amen. Lawhcinna hong pia in. Hong pia in aw. Na hoihna hong musak aw. Na hoihna hong musak aw. Na hehpihna kong Lam hoih lam pha hong tawnsak in. Halleluiah. Na thuphate hong pia in aw. Daitui limci bangin ka nuntakna hong thosak aw, Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, hong tonpih aw. Hong gualdim in, hong gualdim in, hong losak aw. Nang tawh om leng luangna kicing nawn hi. Halleluiah, halleluiah. Hong luat. Khatvei Topa, nangmah ompihna kisam hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. I vekpi Topa, nang kong lunggulh hi. Topa aw, nang kong lunggulh hi, ci-in Topa sam ngen. Nangmah ompihna ngai ngei maw Topa. Nangmah kithuahpihna ngai ngei maw Topa. Lam hoih lam pha hong tawnsak in Topa. Na thuphate hong pia lai maw Topa, ci-in ah khatvei Topa kiangah thumna nei khawm hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Kha Siangtho kong ngai uh hi. Kong ngai, kong ngai uh Topa. Nangmah lo in nangmah kicing om kei Topa. Siangtho, siangtho, siangtho. Siangtho, siangtho. Liangvaite dia hehnempa, lungkhamte dia lungnopna. Nong huhna, nong ompihna, nang ompihna kong. A vena liangvaite. Liangvaite dia hehnempa. Hong kisam ung hi Topa. Hong kisam lua ung Topa. Nong huhna, nong ompihna, nang ompihna kong A vena liangvaite. Liangvaite dia hehnempa, lungkhamte dia lungnopna hong pia ding Topa. Oh. Nong huhna, nong ompihna, lam ompihna. Oh, kong mu thei lo hang. Karasiki nangmah bek. Tunin i lungsim deihna khat veivei, leitung deihnate, leitung si le sa i deihnate, leitung nate tungah i lungsim deihna kipia kha zel a, ahi zong Topa tunin Topa tuate hi lo in Topa Jesu nangmah bek hong deihsak ta in. Nangmah bek ka lunggulh pen hong nuam ing. Nangmah bek ka deih pen hong ngiat ta uh hen. Ka lungsim ah ka ngaihsut ciat pen in nangmah bek hi ta hen. Aw, thu dang na hi kei ta hen. La dang na hi kei ta hen. Hauhna letna hi kei ta hen. Pilna siamna, minthan nopnate hi kei ta hen. Ahi zong tuni Topa nangmah bek hi. Kong lunggulh Topa nangmah bek hi Topa. Tuni Topa kiangah khatvei ki-ap lai ni. Tuni Topa aw, ka lunggulh pen nangmah bek hi ta hen. Khat veivei ka leitung nuntakna cuanna ding tawh huai lo kha ing, nang hong mangngilh kha ing. Ahi zong tuni Topa nangmah bek Topa kong lunggulh nuam hi. Nangmah bek kong deih hi. Bang hang hiam cih leh nangmah bek ka hanna na hi. Nangmah bek ka kidahna suangpi na hi. Ka kidahna lum na hi Topa. Nangmah bek hi teh. Halleluiah. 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 Ho, ho, ho. Halleluiah. Topa nangmah bek hi teh. Nangmah bek hi teh. Nangmah bek hi teh. Ashere, shere. Nangmah bek, nangmah bek, nangmah bek, nangmah bek. Nangmah bek, nangmah bek. Nangmah bek, nangmah bek. Oh. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi na mai-ah kong kinei om lo ka hi bang in hong pia hi. Lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh nong ngai in Pa tungah a hing piakna kong pia ka hi. Kiam nai sang ka lungsim ka kha. Sim ka kha ka pumpi a vekpi na mai-ah kong hi. Mi ngei om lo ka hi bang in hong pia hi. Lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh nong ngai in Pa tungah a hing piakna kong pia ka hi. Khat vei sa lai, ka lungsim ka kha. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh nong ngai in Pa tungah. Ute naute, tuni-in ah haksatna khat khit khat kibang lo ding a, tuni-in ah na lungsim tawh na ngaihsutna, na vangik khat peuh ding a, tuni-in ah Topa tawh na holim khawm in. Eite in ah na mit in na muh khak loh hangin ah, na khut tawh na lawn theih loh hangin ah, i Topa in nang hong ompih a, tuni-in tua Topa tawh khat vei holim na kum khawm in ah, na lungtang tungah, na nuntakna sungah na haksatna khat peuh, na natna khat peuh tawh maw, na lunggimna maw, na innkuan vai maw, na puak vangik khempeuh tuni-in ah Topa tawh na holim khawm in. Topa aw, ka ngaihsutna hih bang hi. Topa aw, ka vangik hih bang hi. Topa aw, nangmah tawh, Topa aw, hihte phutzaw ding kei ei ci-in Topa na hopih la, Topa tungah tuni-in ah na vai teng na ap ding. Halleluiah. Lungsim tawh nong hong en Pa tungah tuni Topa tungah khat vei i vai teng ap in ah, i lungsim kum khawm ni. Halleluiah. Holim kum khawm ni. Nangman nong mu hi Topa. Ka vangik nong mu hi Topa, na ci in Topa kiangah. Ka natna mun dong Topa na ma thei ci-in ah, na natna mun dong Topa hi ka mun maw ka natna ci. Topa tawh na ko lel in, halleluiah. Mun dang na na puak sangin tuni Topa kiangah, Topa khe phungah i puak ciangin ah, amah in a lamdang in ah ama hoihna tawh hih mun pan hong ciahsak ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa na lungsim tawh pan na hopih in. Sere, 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 sere. Heri, ya, la, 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 la. Oh. Tuni in ah ei a dingin ah i nget khit tak ciangin ah, pawlpi sungah dam lo ta ding, dam lo kikhawm zo lo ta ding thungetna nei khawm ding hi. Tuni takin a diakin a Sia Pum phawk ni. Topa Pasian in amah tungah a hehpihna hong guan a, amah adingin ah thahatna thak hong piaksak nangin ah thungetna phawk ding hi hang. Tua i veng i pam ah dam lo tuamtuam i phawk om leh, ken phawk kha lo ka hih manin ah, no na phawk na om leh tuate adingin thu na ngen un la, pawlpi sungah dam lo ta dingin thungetna nei ding hi hang. Naupaite adingin thungetna nei ding hi hang. Sang hong kikahto ta ding hi. Mai kal lam ciang sang kikah ding hi. Hehpihna tawh sang kah ding khempeuh na khut hong lam le. Sang kah ding khempeuh, all the student, raise your hands. Sang kah ding khempeuh, sang kah ding ta ding thu kingasak ding ta ding hi tuni in ah. Khut na lam zihziah vo, khut na lam zihziah vo, khut na lam zihziah vo. Sang naupangte khempeuh thungetna nei khawm lai ding hi hang. Tun dam lo ta ding, naupai ta ding, sang naupang ta ding, a tuam veu in tuni in ah, tu hih tung hih teng thum a ding thungetna nei khawm ni le. Halleluiah, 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 halleluiah. Tuni Topa nangmah in hih mun ah pai zo lo, dam lohna hang tawh Topa hong pai zo lo. Na tate tungah Topa a lamdangin Topa nangmah kiang pan hong pai Topa, damna hanna hong piaksak ta in. Ka phawk khak lo dam lote Topa nangmah thupha hong piaksak ta in. Amaute omna munah nangmah Kha Siangtho tu mahmah na ompih ta in. Jesu liamma hang damna amaute na thuk in, aw ka pulak uh hi Topa. Tuni Topa nangmah in Topa ka phawk khak lo dam lo khat lo leh lo Topa, amaute omna munah Topa nangmah damna hanna hong piaksak ta in. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa. Naupai nupite ading thu kong ngen uh hi Topa. Naupaina gimna na tawh lo na om het lo ding Topa nangmah amaute thahatna hong piaksak ta in. Jesu min thupha ka pia uh hi. Tuni Topa sangkah dingte khempeuh thupha ka pia uh hi. Halleluiah Topa, a sangkahna uh ah, tukum sung tawntung sangkahna uh ah Topa nangmah ompih ta in. Lawm le gual hoihte hong piaksak in, sia siamah hoihte hong piaksak ta in. Aw perfect tente ngah theihna uh Topa cidamna hong piaksak ta in. Laipilna laicinna hong piaksak ta in. Laideihna laiukna hong piaksak ta in. Vision kician hong piaksak ta in. Sangkah sang naupangte thu kong ngen uh hi. Halleluiah, na hehpihna kong ngen uh hi. Halleluiah. Thunget khat pai lai ni. Mun tuam gam tuam a omte, state tuamtuam a i unau sanggamte, pawlpi mite ading thungetna nei ni. Tua takin ah mission a kuankhia hawm nuai zongin ah cingcing a zongin ah phawk ni. Bek tham lo in ah pawlpi in ah mission sepna mun tuamtuamte, Gideon ahi zongin ah Kawlgam ah, India ah, Nepal ah ahi zongin ah mission sepna mun tuamtuamte khempeuh Topa Kha Siangtho in ah a lamdang a ama hoihna hong muhsak nangin ah mission sepna munte le mission kuankhiate adingin ah thungetna nei ding hi hang. I gam ading thungen ni, Kawlgam ading thungetna nei ni, Zogam ading thungetna nei ni, Jerusalem ah nopna daihna om nang thungen ni, Israel-te ading thungen ni. I gam mahmah President pa mahmah thupha pia ni. Tu laitakin ah gal kidona hangin ah amah hong buai mahmah ding hi. Hih galte hong daih mengmeng theih nadingin ah thungetna nei ni. Khatvei thungetna nei khawm lai ni. Halleluiah, Topa nangmah in ka gam uh hong veh in Topa, ka gam uh ah daihna hong pia in Topa, ka gam uh hong damsak in Topa. Na hehpihna kong ngen uh hi. Kawlgam ah Topa nangmah i kiang pan hong pai Topa, daihna hong tungsak ta in, makai hong pia in Topa, ka gam uh Topa nangmah in Topa hong veh in Topa, ka Zogam uh hong veh in Topa. Guih theih kham theihte tawh Topa tua na kidim hi Topa. Nangmah in Topa ka gam uh na sem in. Aw a lamdang khat lo na tungsak ta in. Ka gam uh Topa nangmah na sem in Topa. Aw mite Topa kithuahna hong pia in Topa. Gam makai hong pia in Topa. Jesu min in ka Zogam ading thu kong ngen uh hi. Kawlgam ading thu kong ngen uh hi Topa. America ading thu kong ngen uh hi Topa. America kumpi thupha ngah ta hen. Halleluiah Topa, tua Iran tawh kido in ah, aw galte Topa a veng mengmeng theihna thu kong ngen uh hi. Jerusalem ah nopna daihna hong ta hen. Israel mite thupha ngah ta hi. Halleluiah, Jesu min thupha ka puak ngiat uh hi. Topa, tu laitakin Topa, hih munah om lo Topa, misi kuankhiate khempeuh Jesu min thupha ka pia uh hi. Amaute Topa nangmah liam theih bai theihna panin na ompih na kem inla, a muk a kam a khut a khete zangin Topa, aw Topa, buhlom tampi tak tawh i lam hong zuan zo ding Topa nangmah na amaute ompih ngiat ta in. Pawlpi min Topa, Topa mission sepna mun khempeuh thupha ka pia uh hi. Hih mission sum a kizatna munmunah Topa nangma minthang henla, khamangthang tampi kiman ngiat ta hen. Tu laitakin Topa pawlpi mi hong kikhawm zo lo, hih mun hong kikhawm zo lo hi ta leh, Topa state tuamtuam a om Topa susi zia sum dong pai zongte khempeuh ka phawk uh hi. A omna mun ciacia tuah Topa nangmah in na ompih ngiat ta in. Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa lungdam ung ei, Topa tuni hih ciang nong tonpih hi, ka neih lai hunte khempeuh zong hong kalsuanpih to lai ta in ci-in Jesu min tawh lungdam kong thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Biakpiak tuk ding ni leng. Halleluiah. I biak Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni hong kikhawm khempeuh biak Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. Lungdam hang, nguai vekpi in ah na ngei-ate, na zi ahi zong, na pasal ahi zong hi kha inteh, na lawm ahi zong hi kha in cin. Tuni-in nong kikhop tha ngah ngiat ing cin, nang kinohset dih vo. Halleluiah. Nong kikhop theih tha ngah ngiat ing na kici vo nguai. Amen. Na kiho vo, na kiho vo, na ki-en lela vo. Halleluiah. Vei khat ciangin ah i nuntakna sungah kiho mel lopi in biakinn i pai hun zong om thei ahih manin, tuni-in ah i kihona in i suahtakna Topa lungkimna i biak Topa in hong hisak ngiat ta hen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi ci-in ah thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Tuni-in ah Topa in thupha hong pia in ah, den-in ah sangkahte thu ngetsak khin hang. Sangkah khempeuh Topa in maikal sung panin ah kum khat sung tawntung sangkahna i Topa in hong ompih henla, lawm hoih lawmpha nei-in ah, pilna nei-in, pilna ngahin, cimna ngahin ah Topa in tupna kician, ngimna kician, laideihna, lai-ukna a thakin ah sangkah khempeuh i Topa in a thakin ah hong makaihsakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Topa in thupha hong pia, Piangtete innkuan hong tung khin, Huainute, Lunbawite hong tung khin ngel ahih man lungdamin hong ding sin vua le khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Kha nih val bang kimu lo hong ngai ung ei maw. Teci pan nopna na nei uh hia, kam khat kam nih? Nong pai ung hia? Hong pai ve vua, Kawlgam thu a zai pai, ko zong inn lam a tung hi pai. Ha, humsel ah. Humsel ah ci. Sorry, nong pai nop uh leng pai lai un la maw. Ina, lungdam ei le na tu kik vo le Topa in thupha hong pia ta hen. Tua tak ciangin ah Cingcing pen mission kuan in ah, Portland na tung kik ta in ah, internship man in ah, internship nei lai ahih manin ah Portland ah om in ah, Labor Day kim ah, Tulsa hong zuan thei ding cih tuni zingsangin za i hih manin ah Topa in a tanu thupha hong piaksak ta hen. Topa in ah tu laitakin ah mission a kuan ahi, Hawmnu Turkey gam sungah om in ah Topa in ah hong tonpih ahih manin ah thungetna ah i omna mun ciat panin ah thungetna tawh phawk lai ni ci zong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah thungetna i phawk den ding mundang a omte ahi zongin, galkap sungah omte ahi zongin, tua tak ciangin ah, Sia Pum ahi zongin, tua tak ciangin ah Nuampi nu, Nu Awi Dim zong zato mah ah om ahih manin ah thungetna ah i thunget simin ah, phawk in ah Topa kiangah thu ngetpih den ni cih tua hong pulak nuam ing. Hai le tuni-in ah, laphuak khempeuh lak panin ah ei pawlpi in ah i sakpih pen, i zat pen worship hi ta leh, khuai-a bang hi leh Sia Thang la vive hi in ah, ei pawl pen a masa pen ah zong hong sikkhak mah bangin a zang pen hi in, mi tampi tak pen la a phuahsak ciangin ah a dang saksak in ahi leng na lakhia un ci-in ah laikhak kingah in ah, ahi leh, Facebook ah company ah hong ki-report in ah i Facebook tampi panin ah i lasak tampi tak a kingah lo tampi tak om hi. Ahi zongin tuni-in ah a tapa Sia Thang pen kiniamkhiat ngiat in ah Topa adingin a kiphuak ahih manin na deih bang un zang un ci hi. Halleluiah. Khut beng in ah Topa pahtawi in amah tungah zong lungdam ko ngiat hang. Tua ahih manin amah hong dingto hen la, den ciangah hun zat pen a tuam. A dotnop pawlkhat zong dong nuam mate. Amah hong kahto hen a khutbetna tawh muak khawm ziahziah ding ni ei maw. Topa in ah maih khat hong piaksak pak vua le maw. Topa in ah i gam sung, Zogam, Kawlgam, leitung bup, leitung kiu li a om Zomite adingin ah sathau hong nilhsak in ah, amah pen kiniamkhiat hithiat mahmah in ah, a heh ciangin ah zong a kithei lo ding pawl hi. In ah Topa in thupha hong piaksak in ah, a nem hithiat, Topa hoihna mu in ah, zan in ah teci panna tampi za khin hang. Tuni in ah ka dotnop den ciang zong pulak in cin, ahi zongin ah tuni in ah hun zat sungah zong a pulak thei lo pawlkhat om thei mai ahih manin ah, dotnop pawlkhat hong dong ning in ah, tua pen i hun masa ci ni in ah. Tuni in siapa pen hih lai-ah hong pai in ah, America nong tun nang in ah vei bang zah bang hanciam in, tu tak ciangin nang na mel a hoih hangin tangval maw, zi nei khin maw, ci ahi zong tate masuan koi ciang ci ahi zongin, tu laitakin koi lai om a, inn le lo nei khin maw, inn le lote koi ah om a, tu laitakin a koi lai khuasa a, pawlpi koi lai munah om a, pawlpi koi san panin ah nang hong kipan a, i pawlpite, i siate, ka theih khit loh hang un ah, pawlpite in thu hong ngetsak ding ahih manin tuate hong pulak thei lecin cih lunggulh ung in ah, a tom cih hi lo in ah, hun pen ei bek i hih manin ah, tuni in ah siapa tawh hun i ngah manin, hun zatna pen hong pulak lo kha thei ahih manin ah, tua teng lepkhol in ama pulak nop bang khutbetna tawh muak khawm ziahziah lai ni ei maw nguai. Lungdam ei. Lungdam ei le. Tutung US kong pai theihna, visa siauna ci ni ei, a kum in ah gen leng kum 10na hi. Ka siau a panin ah ngah lo toto, ngah lo toto in a kum 10na ciangah ngah pan hi ngei. A vei in ah, a vei ngana hi ei. Visa siau a ka lut, a vei, a nga veina Pasian in hong pia hi. Tua ciang ah ka omna, ka innkuan, ci diam ah tu in ah ko Mizo gam ah, Mizoram ah Aizawl ah om in ah, ken zi le ta nei ta. Kei pen tangval hi nawn keng ei. Amen. A kum in zong kum 57 pha ta ing in, tua mai-ah August 11 pen ka birthday hi mawk ei. Tua ciang ah, zing le thai hong tung ding hi ei maw ka birthday pen. Tutung pen US ah ka birthday hong zang kha ding ka hih manin ah ka lungdam diak ei. Pasian thupha hi ei. Kum 56 India ka zat hangin ah a kum 57na US leitang ah birthday zang ngiat ding hi mawk ing ei. Amen. Tua ciang ah ka zi tawh ka kiten zong a kum 20na, mai kha September ni 1 ciangin ah a kum 20 cing ding hi ta ei. Tua teng hi la. Aw, inn le lo, koi lai pan khang, pawlpi koi lai pan khangkhia a, koi lai pan inn le lo nei a, zi le taten koi lai na sem. Lungdam ei le. Pawlpi pen EBC, India gam bel pawl dangdang zong om lo in ah EBC mah kihi ngiat in ah, ei mi khempeuh a tamzaw. Tua ahih manin EBC sungah pawlpi bel a na om ing in, pawlpi sungah zong 2023 kum in ah pawlpi upa, ko lamah bel upa i cih zong ordain, damsung ngiat a ding, a tawntung a ding maw. Upa ordain in ah Pasian hong bawl in ah, tu in ko bel inn le lo cih bang nei nai lo ci ni ei, nei nai lo in ah Aizawl ah inn sap in ah a na khuasa lai hi ung ei. Inn le lo lam Imphal na nutsiat dan uh tawmkhat nong gen thei dia sia? Ye, inn le lo bel den ciang zong hong gen kha ning in ah, Imphal ah Meitei khuapi, Imphal ah ko bel tua na teng hi in, gal hong om tak ciangin ah inn le lo bel a na taisan, nei le lam teng a na taisan bel suak ung ei, ta ding a maw. Pasian lemgelna zong hi in ci ei. Tua teng khempeuh na taisan in ah ko bel a nungta in ah Pasian hong bawl in, tua panin ah Aizawl ah tu lel in bel inn sap a na khuasa to hi ung ei, innkuan in ah. Lungdam ei, lungdam ei. Zan a na gensa hi hangin ah khuai-a makaihna ah kum bangzah lian cing ta sia na khuai-a makaihna ah? Choir makaihna bel kum 20 le kum 7 sung bang a na cing dan ahi ve. Khut beng ni ei nguai. Tua sungah khasum sang ngiat lo mate sia. Khasum lawh la vet lo mate. Khasum om lo ha. Khasum om lo ai sia pa na kum 20 le kum 7. Pasian a ding a ka sep theih bangbang ci nei maw. Pasian in talent hong piakna lam zong hi ahih ciangin ah ci-in ah Pasian a dingin ah khasum sang lo mah in ah a na sem to hi ung ei. Tate bang teng sem a, zi in bang sem a le sia? Ka tate a gol pen tu-in ah BA hi ta in, i khui sungah zong na mu dih uh a naupang no a lasa, naupang neu cik kum 2 a pan lasa hi ta ei amah bel maw. Tua pan a lasa to, khui sungah zong a lasa keukeu, naupang neu cik pen a gol pen hi in amah pen tu-in ah BA hi ta maw, gol mahmah nungak ta. Tua ciang a nuai-ah khat, Nunnem, a lian pen bel Siami ci ung in, tua zawh Nunnem amah bel tan 12. A neu pen Ngaihsang hi in ah amah tan 8. Topa in ah tanu thum tawh, tanu thum go manpha hong pia in ah. Ka zi pen India lamah ban a sem i ci maw, ban ah, ko bel bank ci ung in ah, bank ah na sem. Ka zi pen tua service nei hi. Lungdam ei le, lungdam ei le sia. Khutbetna pia ziahziah ni ei le maw guai, Topa'n thupha hong piaksak hen o. Amen. Ai ve le, den ciangin ah, hun a nung lamah, aman hong zat tak ciangin ah lasate zani a stage tungah lasate in ah zong back up in ah sakpih ziahziah ding hi hang ci zong tua, hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing ei le maw. Lungdam ei le sia, na tutna na zuan kei ko le. Khutbetna khatvei pia ziahziah lai ni ei le. Siapa pen a late nungta ngiat, den a i sak teng a tamzaw zong ama a hi pah. In ah zan in ah la dawng 200 val ka phuak ci-in ah tha ngah mahmah hang, Topa'n a tapa thupha hong piaksak hen la. I gam i minam ama tupna a om mah bangin ah i gam i namte damna, i minamte suahtakna le pawl kideidanna, pau kideidanna, minam kideidannate beimangin Kha Siangtho vangliatna a letna Topa sathau nilhsak a tapa, Topa hong piak a tapa ahih manin ah nuntak khansauna siapa Topa'n hong piaksak hen la, zi le tate tungah zong damna hatna a thakin ah Topa'n hong piaksak ta hen. Lungdam ngiat hang ei, tu tungin ah, Pasian in thupha hong pia amah tawh hun ngah khawm in ah, la sa khawm thei, ama mel mu ngiat ahih manin ah, khaici a tuh nuamte, lungdam a ko nuamte in ah zong hanciam in ah, ama panpih lai ding hi hang cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing ei. In ah Topa'n thupha hong pia in ah, Topa hoihna hangin ah i pawlpi Topa thupha tawh, i biakinn Glenpool pen limtakin um hangin ah, hoih citakin hoih in ah, i inn nidangah i et ciangin ah, inn neu dan ah i mu hi in ah, tun en leng pen a sunga omte pen hauh tuak ngiat ta hi ve aw, halleluiah. In tua ahih manin ah, a pai peuhpeuh biakinn a paite in ah, kongkhak kibawl ahih manin ah tua pen hong in ah i ciah ciangin ah, kham kik thei zel leng, tua pen dingin ah a kibawl ahih manin ah cih tua nu le pate tungah hong theisak nuam ing in ah, tangthang kuan khempeuh Topa'n thahatna thakhauhna Topa'n hong pia ngiat ta hen. Pasian hoihna hangin ah, Topa'n hong tonpih mah bangin ah, tuni-in ah suakta takin na deih uh la a om leh zong den ciangin ah, siapa kiangah tua hong sa un ci ding, amah tawh i pawlpi min tawh hun i zat ding pen tuni a tawpna hi in ah, ahih hang Pa Suan Bawite lakah om lai ding ahih manin ah, tua hih August kha sung khempeuh amah hih lai a tam lai ding ahih manin ah, a hawh nuam ahi zongin, thunget la nuam ahi zongin, lungdam kohna a neihpih nuam ahi zongin ah, i hunte om lai hi, tu kha sung hih lai a om ding hi cih zong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah a puante pen, ama dinga phattuamna om ngawp a kizuak hi lo in ah, hih lasakna ah a ministry i huh i panpihna tawh ci-in ah, Nashville pan, amau a tawm zaw bei a ngah zaw deuh ahih man cih hi a, a met cih bang om ngawp lo in ah, a met leh puan khat tungah pek nih kan met dek lo in ah, tua pen letsong tang a zong a cing lo hi in ah, a leisak zo i om leh leisak lai ing hi hang, cih tua pulak nuam hang in ah, hih Tulsa buppi a ding in ah, 1000, sorry, 950 a bawl uh hi in ah, tua pen siapa nu a paina ah pua ding, i khol lohte, nasepna khawng ah zong a deihte pia ding hi hang, sawm ta bek hi in ah, ama ministry i cawn ni a sakna, i advertise sakna le i thapiakna bek hi a, letsong ah ama ngah ding a om lo in ah, i sumte pen Nashville ah AMC ah a khak phot ding hi hang cih tua a zianpi teng maw, tua hong pulak nuam ing ei. Tua ahih manin ah amah letsong i piak hi nai dek lo hi cih tua i puan leitungah tua zong tua pulak nuam ing ei maw. Hai le nguai, i vekpi in ah Topa hoihna mu i hih manin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho ah kong muak uh hi ci khin ta. I cih nai loh khat om lai. Ka omna mun man hi. Halleluiah. I vekpi in ah ka omna mun man hi ci in ah thum vei ta awng khawm lai ni ei. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka lungsim ngaihsutna man hi. I lungsim ngaihsutna le tuni in Topa kizom ngiat ta hen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Thum vei. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Thum vei ci khawm ni. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka mailam limci ci ngiat ding hi hang. I tate mai thu a man loh ciangin ah lungkia pahpah lo ding hi hang. Thu a man loh hang, ni khat ni ciangin thumang ding pa hi, nu le pa hong huh ding pa hi, nu le pa hong huh ding nu hi, ka tanu hi, ka tapa hi ci-in ah khah ngiat lo in ah, i mailam i tate masuan ding, eima nuntakna mahmah i kha lam, i taksa lam, thupha i ngah lai ding thuphate upna tawh la in ah, ka mailam limci hi ci-in ah thum vei awng khawm lai ni ei. Khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Khut beng in ah Topa pahtawi khawm ziahziah ni ei le. Hai le lungdam hang in ah tu in ah i pawlpi i church choir, choir te le music tum dingte ahi zongin ah mun hong lak nangin ah khut betna tawh khat vei muak khawm lai ni ei le. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia kim hen uh. A laisai, nasia mahmah ei, nasia mahmah ei. Khatvei khutbetna tawh pahtawi lai ni le. Tu ciangciang hong tonpih, hong makaih, a tunga media te ahi zongin ah, song te ahi zongin, security te ahi zongin ah, tuni-in ah hih lai mun saktak ah eite lang makaih, music te, worship makaihte ahi zongin, eite suahtakna hong pia, eite hong tuisuaksak Kha Siangtho tungah a vekpi in ah le siapa i welcome speech nate, amaute tungah lungdam i kuana khatvei khut beng lai nei guai. Halleluiah. Lungdam mahmah i Topa in ah a tate thupha hong piaksak ta hen. Tuni ei lak khawngah siapa Sia Thang hong kikhopna hangin ah ama tawh biakpiakna pia khawm nuam a hong pai khawng khat le nih om kha hia? Om lo maw? Lungdam hang ei. In ah siapa pen nasia le thupi sa mahmah ing ei. Hih zah a lawhcinna pen khatna i zakzak sa mahmah, lungkia lo hi maw kai ve. Lungkia cih pen a nei vet lo hi maw kina maw siapa pen. Lungkia lo. Tua ciangin ah kiphasak lo, nuak lo cih khawng pen guai manpha sa mahmah mai, tu tungin ah ei tawh kimuh khak pen maw. Lungkia lo, nuak lo, nu le pa khasiasak lo cih khawng pen guai ei pawlpi ah lang ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. A nuaknuak kha i om khak a le tuni a kipan nuak nawn lo ding hi hang ei. Amen. Khat le nih khawng hong kipahtawi khak kei a le zong nuak seh lo ding. Amen. Na sepna pen Topa in hong thei hi. Halleluiah. Nih neng khat na tomna pen Topa in hong thei hi. Mite in ah hong recognize kei kha mah inteh, mite in ah, oh, tua in tua sem ei ci-in ah hong gen kha kei mah inteh. Ahi zongin ah tuni in ah Pasian a dingin ah na sepna ka, na hihna bangkim khempeuh ah Topa a ding hi na cihna ka ahih leh tuni in ah nang pen Topa in ah hong lamto thei ding hi. Halleluiah. Siapa bang pen a gen nunga ZBC Youth Conference panin ah zong ko luangkhawm pu ciamin ka na piaksa uh e maw. Luangkhawm ngiat in ah tua takah a gen pen tha ka ngah mahmahna bang om hiam cih leh, hih ci bangin ah Pasian i lapsangna a ngah ma in ah amah pen la tampi tak a phuak in ah ama i la phuahte khawng pen khuai a ding khawng in ah hong saksak vo ci-in ah va pia in ah amah mah va pia thei zel dan ahi ve. Ahi hang a tuate in ah amah pen thudon vet lo in ah ama i muhna khawng ah, ama i a la phuah khawng balkek cih khawng e. Mihing lam panin a ngaihsun lam pen lungkiatna tampi tak om e maw. Ahi zongin ah amah pen Topa in ah hih zah a lapsang ding mah hi cih i muh theihna pen a lungkia lo mah na hi hi. Halleluiah. Topa in ah a tapa thupha hong piaksak hen la, mailam ah hih sangin ah ama i la phuahte mite nel semsem a, mite in ah ama la phuahna tungtawn panin Topa hoihna mu ngiat ta hen. Nungin ah Sia Khai in ah ZBC Youth Conference sungah a gen bang om hiam cih leh, siapa a i thu a genna hong gen suak vet lai ning in ah, siapa pen Lamka panin ah a khuatupi zaw deuh phai lamah a kituah dingin ah, a om laisan kituah dingin ah om in ah, a inn zong a lam cih bang zong hi nai lo in ah, tua takah pen galvai hong om tak ciangin ah phai a om ei mi teng pen phai panin ah paikhia loh phamawh cih banga hong buaina hong om tak ciangin ah, siapa pen Topa i kepna le tuni-in hih ci bangin ah eite in ah khut a lawng thei, i mit a i muh theih nadingin ah Topa kepna khat tuni-in ah hong pulak nuam ing. In ah phai panin ah galtai ci ziau ni ei. Tai in ah minute 5 bekbek zekai lai leh a mawtaw pen a puak kham ding, a zan dingin ah amau i innkuan nuntakna pen a bei ding hi mawk ahi ve. Minute 5 bekbek, minute 5 bekbek zekai lai leh a mawtawte kikap zan, a mite si ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah a tapa nuntakna hong hawlsak lai in ah, amen. Eite tawh zani in ah luangkhawm mate lasak theihna i neih theih ziahziahna pen Topa in ah a tapa ompih lai hi. Halleluiah. Mi tampi takte a dingin ah suahtakna pen om lai hi. Tua ahih manin ah a tapa Topa in ah damna, a tapa in ah hong kepna tuni in ah khatvei hong pulak nuam ing. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ama thu pen gengen ni ci leng kisut cim thei lo ding mate. Kiniamkhiat mahmah, kiniamkhiat mahmah in ah amau tung panin in ah zong tu tungin ah pawlpi mimal kim in ah zong pilna khat teitei, hamphatna khat teitei a ngah dingin ah i kilamen a, tua hangin ah zong i lungdam mahmah hi cih tua ken phapha nuam lai hang ei. I hunte a banah paito ni in ah, tukal sung teng ahi zongin ah Topa i hong kepna, Topa i hong tonpihna tetti khan nuam khawng i om hia? Eite lakah a om na mu leh hong paito vo. Hun hong pia ding hi ngei. Pasian hoihna khawng gen nuam lo maw? Tetti khan ding khawng om lo maw? Khaitawng khut beng na tawh muak ni. Ai ve, lungdam a ngei, dena vel nunpi khiang ngensak le cin ka cih pian hi na. Nungkal sung mate, Topa thupha tawh i pawlpi in ah, i upate, siate in ah hong thukimpihna tawh, naupangte in pai thei zahzah, Wednesday pan Friday ciang maw, in nai 1 pan a nai 4 ciang, nai 3 sung bang phatna biakpiakna bawlpih, Lai Siangtho simpih le activity tuamtuam neihpih, tua teng na hih thei ung in ah, Topa thupha tawh nuam na sa ung zong, bangsia, hih dan a suakta tak a hong zangsak mate, hong bawlsak i pawlpite tungah zong lungdam mahmah hang, pawlpi mimal khat kim ciat ciang hong kha mate, nu le pa tungah lungdam hang ciangin ah, using ahi, pawlpi mawtaw hawlsak ahi zong ciangin ah, volunteer hong kipia pen Isaac Mangpi tawh, Van Nu tawh, Sally White tawh, Ciang Don Lek tawh hi na, tuate zong lungdam peuhmah hang, mai kal ah zong maw, in mai kal ah zong zomto lai ni in ah, Monday, Tuesday, Wednesday ciang mah sang kah ma dong mah mate, zomto lai ni ci khat maw. In Topa thupha tawh tua nungkal sung in ah, lungdamna gospel thu Johan bu sung maw, tua sung pen simpia simpin zo hi photphot hi phot ei. I thei le thei lo va kan da khan maw, zo hi photphot. Amen. In Topa in ah hong zawhpih maw. In mai kal sungah zong Topa deihna om le Lai Siangtho mah sim lai ding, thu ngen khawm lai ding, Pasian phat khawm lai ding, in ah ciangin ah activity tuamtuam zong neihpih lai ding maw. In i deihna bulpi bel i nau, i ta, i naute pen Pasian kammal mah sunsun leng, Pasian kammal mah simsim uh leh Pasian kammal in ah hong khel ding a nuntakna uh maw, Pasian kammal in ah a nuntakna uh pen ci bang a ngalsak ding, khuavak bang a tangsak ding ci i deihna hi in ah, lungdam mahmah hang, Topa thupha, lungdam. Lungdam ei, lungdam ei. Tua bulletin ah zong a ki-at hi na, nasia takin na sim un la. Pek khat pek nih a pia nuam maw, naupangte a dingin ah tuineng khat ahi zongin ah, ice cream khat bek ahi zongin ah a pia nuamte kingah hi cih ken hih pan hong behlapsak king ei. Amau pen volunteer ngiat hong kipia khin ngiat ahih manin ah, naupangte nu le pate in kha tangtang ding hi hang cih tua kigen nuam hang. Hua lai mun santak sanggampate innkuan mu veng aw. Oi, mai, tutung tuni pen mai khat hong na piaksak dih vo. Khangnote hong tai thekthek dih vo. Hua sanggampate innkuan. Guai, khutbetna tawh welcome dih ni ei. Maw, a tate. Hua a papaute i nungate hi ei. No hong ki-introduce, hong kigen dih vo maw, hong za nuam, hong thei nuam ung ei. Ko pen Tulsa mah pan hong ei maw, tuni siapa tawh Topa min phat khawm dia, siapa le pawlpi mite tawh Topa min phatna sungah hong kihel dia hong pai hi ung ei. Amen. Na min uh hong gen dih vo, na min uh zong thei nuam ung ei. Kei ka min Zam Tuang hi na, zia ka zi hi leh Muangnu maw, ka tanu pen Lennu, a nihna Telbawi, zia a thumna pen Dimdim. Ye, Topa in tanu thum le zi khat hong pia ei. Amen. Khutbetna tawh pahtawina lungdamna nei lai ni. Zam Tuangte innkuan Topa in a thupha hong piaksak hen o. Tuni na hih lai mun santakah amah phat dingin a mete nong paina uh hangin ah Topa in na lunggulhna thupha tawh i lam hong zong kingsak ngiat ta hen. Hih ci bangin ah tha nong piak a nong kikhop tangtang man uh in ah zong lungdam mahmah ung, mailam ah zong hun na ngah ciang un ah zong kikhawm zelzel un cih zong tua hong gen nuam ing ei maw, Topa in ah thupha hong pia hen o. Hai le guai, i hunte a banah paito ni in ah, Piakkhiatna lamah pai ni. Halleluiah. Khatvei khut beng phot ni ne guai. Tuni-in ah Topa in thupha hong pia in ah eite ama adingin ah mapang thei lai dingin ah hun manpha khat hong ngahsak Topa tungah lungdam ko ngiat hang ei. Tuni-in ah sawma khat bek hi lo, sawma nih ahi zongin ah, pawlpi ading ahi zongin ah, Pasian adingin ah i piakkhiatte khempeuh apna hong neihsak dingin ah Sia Mang hi ding a, sumdong dingte kahto in ah, tua khit tak ciangin ah thuzaksakna tuamtuam in ah hong zom ding hi teng Jesu min tawh a sam hi ni. Den ciangin ah kids worship om lo ding cih naupangte eimau i kepsiam danten kem ni cih mah tawh amau zong laitakah siapa tawh kihelkhawm nuam uh ahih ciangin maw. In tua in ah kids worship a tuamin a tuni kikhah lo ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Thungetna nei ni ei. A vanglian kote hong biak Pa Pasian, nangman thupha hong pia in na tate kal khat sung sepna bawlna zonna vaihna Topa nangman hong kem in. Ka vaksuk ka vaktohna Topa, sungtum pusuahna Topa, nangmah angvanna nong kepna nong kithuahpihnate hangin ah tuni-in Topa na biakbuk sungah Topa hih bangin ah nangmah phat ding, nangmah thute lungngai khawm dingin Topa nong kaikhawm kik a, hih ciang nong ompih manin kong pahtawi uh hi. Tuni-in Topa Pasian sepna bawlna zonna vaihna pan Topa nong piak thuphate ahi, aw sawma khat ahi zongin, citpiak ahi zongin ah, aw mission a ding, building a ding le Topa Pasian anphamte anpalte a kipanin ah, aw khuaitan tuamtuam Topa Pasian ka neihte uh tuni-in ah kong piaknate khempeuh Topa namtui hong sansak ngiat ta in. Hong piakhia na tate sepna bawlna zonna vaihna thupha hong piaksak inla, mailamah Topa hong pia zo nai lo na tate adingin zong nasep kitangsamte nasep hong piaksak inla, aw sum le pai kitangsapna munah kicing zaw le Topa Pasian naithate zate khangin ah, aw a tamzaw sum le pai hong Topa a muh zawh ding thupha hong piaksak lai ta in. Nasep silbawlna mun pan Topa nangmah thuphate sangin nangmah adingin Topa Pasian haza het lo, iksik het lo in ah kong piakkhiat zawh nading uh Topa nangmah kammal sungah, aw ka muh mah bangin Topa hong sin un. Thupha kong piak le kong piak loh mu ding ci-in Topa nangmah kammal ka muh mah bangin ah, hih kong sinna uh tungtawnin Topa nangmah thuphate ka ngah takpina uh, ka muh takpina hong suahsak dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Hih piakkhiatnate Topa Pasian a kizatna munah a tangzaisakin Topa hong zatsak inla, aw nangmah Khazih gamah kikek le Topa Pasian nangmah minthan nan Topa nong zat sum le paite le a namtui nong sansak dingin Jesu min siangtho khut sung kia pia kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Thuzaksak ni ding khutbetna tawh muak khawm pah dih ni. Halleluiah. Kal khat sung tawntung damna hong pia i Topa min phat masa ing ei. Dena Pa Zam Tuangte, ko innkuan pawlpite tawh Pasian min phat khawm tawntung ding a ci sa dektak ing ei maw? Tua a tawntung tuni bek ahi lo, a tawntung level hi lamah kipaisak ding hi maw? In ei ang, nuam ngiat hang ei. Tulsa bel ei khom in ah tam mahmah in ei kithei vet lo mate. Lungdam nong kikhop uh maw? Cih tua gen nuam vat hang ei leh tua lo, dena siate hi ta leh Evan Khai Tawng hi ta leh gen khin in ah, a diak in ah, Evan Khai Tawng i gen pen zing ciang pen kikhop pen 12, thunget pen 12, nai 1 khawng man zo khol lo hi ciang a, nai 2 man kipan ni ci maw a man. In nai 2 hi dingin 2 to 4 maw, ahih kei leh 2 to 5 maw hi ding hi ci ei maw. In nai 3 sung pen a man a hawmthawh mahmah hi ta maw. Tua ahih manin ah zing ciang lian pen nai 2 a kipan pan ding, ni nih ni thumte pen nai 1 a kipan ding, nai 4 ciang hi ding hi cih mate. Tua in nakpi in lungdam cih zong ken gen phapha nuam ing ei. I sang a lut ma uh a, Pasian thu nakpi taka deposit a tuen dan hi ve. Sang lut leu Pasian thu tawm ei cia maw. Tua in ah hih ci bang dan in ah Pasian thu gen nuam velvel khangno mate, Evan Khai Tawng i neih manin ah i pawlpi kinuam mahmah hi cih zong tua pulak phapha nuam ing ei. Ama i man dandan pen en i zuih ding hi zaw vet le kilawm sang. Ei man sang maw, ama i gospel schedule tuamtuam hong om laitak hih ni cia le pheksa i bawh ding. Tua pen ei kisin ding hi zaw cih mate. Tua zong gen beh nuam lai ing ei. Tua le lungdamna gen lo a phamawh mate. Phatna luangkhawmpu siapa, lungdam bek tham lo in ah tua den ciangin ah i pawlpi siapa in ah itna tawh khaici tuh dingte zong lungdamna lahkhiat dingte mate. Aman ah, siate i zat ngei bangin ah hong gamta ding, hong makaih ding hi in cin. Tua lo a diakin ah U Bawite, Nu Cin Lekte mate khutbetna hong piaksak vo, i vekpi in ah khutbetna pia ziahziah ni ei. In ah, Pasian a itna uh tawh le siapa a itna uh tawh mate, Pasian nasemte a itna tawh pawlpi tangin a zindosak nakpi tan lungdam hi. I piak theih dang om kei, Topa in ah a zah tampi in thuksak hen. Tuni zong U Bawi zong mu ngiat pai cia, tua zong thupi hi maw. Hih pen ciamnuih cihtak hi lo, i kideihsakna i kigen hi mate. In ah aman zong khatvei nin gen, a inn uah keel khat go, siapa keel khat gawh. Sanggam teng nute bek hi lo mate, i pawlpi siate zong ka sam ci mate, tua pen kei bang lungdam mahmah ing. Tua ahih manin ah hih pen luankhopna, zindona hi ngiat hen ci mate, i Topa min tawh pulak ing ei. Tua khit tak ciangin ah, gen loh theih loh mai zel, sak loh theih loh la cih khong om ven maw sia. Gen loh theih loh la lam a bel na kep ha keu ngei ko. In ah, Pa Deih Suan le Pa Piang Boih min lawh tantan dih ni, khutbetna pia dih ni vekin ah. Mate, in ah, a zi a tate innkuan bup un ah Topa'n thupha hong piaksak hen. Lawmte in ah ko zong pawlpi thak kuan hi ung, tang cih lian mate. In ah, bangmah hong la peuhmah nuam lo, bill hong pia nuam lo ci zaw ni ei tulai pen. Amau schedule hi leh bangzah cih vive kiho hi in ah. Deih Suan bang pen zan nai 10 le lang khawng a, Pa Kam Pute kia lumu yi pen inn puah pai khiankhian lai e. Kisam ziahziah maw, nasep ding om, tua i mawk ahih ciangah i pawlpi ta na lungdam ngiat hi. I pawlpi, i huang pen i um ding haksa kisa hi lo napi in kipan thei pak lo mate. I kipat vang laka le, Topa'n thupha hong pia hi cih tua gen nuam ing ei. Tua teng banah ni thum ni, Pa Sing Tawngte innkuan zong khutbetna pia leuleu ni ei. Mate, amah zong a pai lian nak a le mawk om lo maw. Tha kuan bek hi lo, nek le dawn teng LD pan vaikhak in ah pia hi ngiat maw. A nek le dawn bek lo in ah, a tui a limte zong pia hi cih kiza hi mate. Tua ahih manin ah Topa'n a zah tampi in ah hong thuhsak ngiat ta hen, innkuan sung thupha hi hen. Tua le nupite ah zong gen di pian dan in ah lawmten sawl maw. Kei bang bel pawlpi lel hang in ah innkuan khat ka ci hi. Nupite in ah ni nih ni a program pan a a val teng ci mawk in ah, a val bel hi kenteh. Amau zong a kisam teng piak hi ding hi cih mate, tua gen nuam ing ei. Nupite in ah zong, tua i khulapi tawh maw, khula nih kisawn phei in ah, kine thei, kidawn thei hi cih mate, tua lungdamna hong pulak ing ei. In ah Topa'n i genkhiat teng khempeuh thupha hong piaksak hen la, kituisuak hi, sepkhiatna sungah mate, Kha Siangtho nasepna om hi cih tua ken mu ing ei, lungdam ing ei. Hun khen hi ta leh, a lettama khoi siam lo hang maw, nisa thuak a leilaka bok kei hon khat kiom hi maw. Hun khen, full time hi lo mate. In ah, yang in ah nitak nai 8 khawng inn kitung dep in ah, kiangtang veve lel hi cih mate. Ei sep tua zahzah ci ni in ah, tua lo nitak ciang in ah siapa tawh inn lam pau leng lengkhawm. A kul a le guitar khat man di la sa ding, siate upa teng maw, U Bawite in ah fellowship ngiat ding, taikhua val le val ding, Topa min tawh mate, nitak nai 7 in ah kikaikhawm ding, i vek a luangkhawm ding maw, OB ah pen mi 14 kiom hi, a tawm pen 14 pha pah ding mate, cih tua hong gen nuam ing ei leh, Topa'n thupha hong pia hen o maw, i vek in ah. Khangno lam panin ah zaksak ding ahih leh September kha 13 ni pen, ZBCA gambup mate khangno Youth Sunday. Youth Sunday hi ding ahih manin ah tuni in ah hun gelna pawlkhat hong theisak khol nuam ing. Bang hiam cih leh kiging ding pawlkhat om ding ahih manin ah. In tutung pen, la dawng khat dawng nih ci bek hi lo mate, tawmcik a thupi zaw deuh le khangno nipi ahi tawh kizui in ah item tampi tak nei zaw leng cih tawh lunggulhna tawh kizui in ah, a masa in ah drama mate, drama zong om thei leh khangnote i thupina ahih kei leh a hoih thei penpen in ah, drama lamah hong makaihsak ding in ah, Lamsan maw, Lamsan in drama hong makaihsak hen la. Tua khit ciangin ah group song ahih leh JIK te in ah group song saksak ding. Ciang solo ahih leh Lian Boih in ah solo hong saksak hen la. Tua khit ciang a dang khat mah group song, Nu Wai, Khai Ta, Ma Seu le Khai Sen maw. Na solo ding. Tua khit ciangin ah duet mate, mi nih lasakna pen Kim Boih tegel, San Kim le Kim Boih in ah duet hong sa ding hi cih tua teng hong gen nuam ing in ah, tua khit ciangin ah kigensa mah bangin ah, September kha 13 ni in ah maikum ciangin ah i mission pai nang mate, youth te i mission pai nang pen a mun hong kitangko ding hi ci-in ah hih teng panin zong lawp mahmah na tawh hong gen khol ing in ah, i deihna ahi zongin ah Sia Khai in hong gen mah bangin ah i lunggulhna deuh cih dan khawng om a, ei contact person ding i neih leh tua pen tun kizongzong lai, thu kingenngen lai hi. Tua ahih manin ah September kha 13 ni Youth Sunday ni in ah i pai nading mun pen ki-reveal ding hi ci-in ah hih teng pan hong gen nuam ing ei leh, lungdam. Thuzaksaknate kician ei, nasia mahmah ei. Ni nih ni zingsang zong Pa Mung Note, Siamah Dim Note in ah a lim mahmah niangtui hong pia hi ci zong hih panin ah hong pulak ing ei. Lungdam mahmah ei. Khuibenna tawh lungdam ko ni ei. Pawlpi nasep cih khawng pen ei i pai theih loh hangin ah zong i sum le pai i neih i lamte pai thei hi ci zong tuni in ah khatvei kiphawksak hang ei maw. In ah nop mahmah hi. Nui zel, ciamnuih khawng gen zel cih dan hi in ah hong pai leu cin kisik ken uh teh. Ai, kisik ken uh teh cih tua hong gen ning ei. In ah lungdam mahmah hang ei. Mission pai ding khawng guai lawp semsem hang ei, khangnote i hong pulakna mah bangin ah i lunggulh le zong mate, i lunggulhna khawng gen thei hi hang ei maw. Tua ahih manin ah maikum a ding pen lawphuai mahmah, mission cih pen a septak mahmah hi cih zong tua kigen phapha nuam hang ei. In ah lungdam ei, tu in ah i hunte a banah paito ni in ah Pasian kammal lamah luankhopna lamah ci ni ei, he, pai nuam ta ahih manin ah tuni in ah heutupa ci ni ei. Heutupa ka cih teh kei pen guai na thei uh na, thei lo ding mate. Heutupa cih pen saklamah sanggamte i zat mahmah hi in ah chief guest zong kici thei maw. Tua hi in ah tuni in ah Pasian i sathau nilh a ngah mahmah, mite in ah i hamphatpih mahmah, mite i nosuahna ahi la tampi tak a phuak tuni in ah heutupa sam nuam ta ahih manin ah i vekpi in ah khatvei dingto phot dih ni. Vekpi in ah dingto ni la, den ciangin ah i heutupa in ah ci ni, Sia Thang in ah ama i a soi nop bangbang, a sut nop bangbang, a sak nop bangbang, a gen nop bangbang hong gen khit tak ciangin ah lead pastor pa in ah a tawpna ah ama i agenda te lamah pai ding hi hang a, Sia Thang i heutupa le a zang ding Kha Siangtho i muanna in ah Shalom nga vei ci-in ah siapa hun pia ni maw. I ready a leh, khat, nih, thum. Shalom, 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 shalom. Khut beng ziahziah. Tu nawn ni le, lungdam hang ei. Nasia mahmah Pasian in ah tuni a dingin ah hih san ah i pawlpite tawh i kithuah hun thumna dong mel hong musak ahih manin ah, eite hong tonpih, i kha tha ahi zongin ah, i taksa ahi zongin ah, Topa hong om ciangin i cih bangin, amah hong omna hangin ah mel kimu thei-in, a thu a la sakhawm thei-in, hih san ah kithuah thei i hih manin ah, minthanna, vangliatna khempeuh Topa'n tang ta hen. Lungdam mahmah hang ei, a diakdiakin ah tu tungin ah hih san ah ZBCM pawlpite tawh i kithuah theih nading siate in ah hun hong gelsak in ah, siate, upate, pawlpi makaite, amaute in ah deihsakna hong pia in ah, kithuah theihna ding hun gelna hong bawlsak in ah, zindona singlamtui lamah Jesu na itna hang un ah, hih bang kei a ding a, a pulpit bek hi lo in ah, nupi pawl thunget khopna, kikhopna dong in ah, hong phalsak in ah hong kithuahpih na hih man un ah angtang kisa mahmah in ah tha ngah mahmah ka hi, lungdam mahmah ka hi. Note hoihna, lemgelna, siamna khempeuh pawlpi mimal kim a dingin ah Pasian in ah a hoih penpen thupha hong pia ta hen aw. Kei kong paina hang pen thupi takin ah hong pai hi lo in ah, a thugen siam zaizai cih bang zong hi vet lo. A sia, a sia i cih hangin ah a sia taktak zong hi lo. Mi maimai, a maizum nadingin ngaihsun leng bel hong pai ngam vet lo ding. Hisan kong tun ciang bel maizumna tampi zong nei ingin, a kitum mang thei le zong tung mang nopna tampi om in, a kikon lum lo lele. Ahi hangin ah Jesu masuan ka hih manin Topa min tawh hong pai hi ing ei. Pasian pen hong masuan lo hi leh hong pai ngam lo ding hi mawk ka hi ve maw? Tuni in ah ka cihna in ah Topa mah masuan in ah Pasian in ah ka nuntak sunga hong cing hong kepna, hong tonpihna, ka piana pana salam ahi zongin ah, khalam ahi zongin ah hong tonpihna a lamdang mahmah, tuate teci pang zel in ah, la sa zel in ah, tua danin ah ken hun hong zang toto ingin, i zakzaksa hi zongin ah, i muhmuhsa hi zongin ah, ken zong ka gengensa hi hangin ah, ka gensim ka saksim in ah tha ngah to tektek in ah, an thakthak Topa in hong pia ahih manin, Topa thu bel thupi hi cih ngaihsutna tawh tuni in ah kithuah khawm ding hi hang. Topa hong piaknate teci hong pang ding hi hang cih pen hong gen masa nuam ingin, ci-in ah tuni hun zat ding dan pen teci hong pang ding, tua zawh ciang la hong sa zel ding, cih dan hi ing ei. A lem le la dawng thum bang hong sak sawm ingin, a kingah dia kingah in ci ei maw? In ah la kong sak masak ding, Na Honpina Kei Din ci ahih manin ah, a zil zong kizil man lo ahih ciangin ah karaoke tawh hong sa ning in, tua pen ready sa in na koih un lan, tua ma in ah Topa thu ngai masa ni cih pen uthuai ka sa a, Lai Siangtho Topa thu tutung a kong paipihna, kei teci panna hi zongin ah, Lai Siangtho ahi zongin ah, Pasian in ah neucik panin ah i nuntakna hong kem toto a, sih theihna, man theihna panin ah Pasian in ah hong hum, hong kem in, tuate panin ah Pasian hoihna mu ding, tua pen kei hong paisan, kei hong kuansan hi gige ahih manin ah, hih Lai Siangtho pen a simcim thei lo, a zacim thei lo, a gencim thei lo ka hih manin ah, teci kong pan ma, la kong sak ma in ah, Topa aw, Lai Siangtho ngaikhia masa ni. Kei hong tawi bangbang in ah kong sim ding a, tua pen Phatna La Sam nambat 40-na, a lian 40, a neu 2 le 3-na. Sam nambat 40-na, a neu 2 le 3-na. Sam nambat 40, a neu 2 le 3-na. Manthatna kokhuk a kipan buannawi diadua a pan a hon khaikhia to a, ka khe suangpi tungah a nga a, ka kalsuante a kipsak hi. Lathak ka kamah koih a, i Pathian phatna mi tampi in huai mu ding uh a, Pasian a lau ding uh a, Topa a muang ding uh hi. Topa na thu mimal kim a dingin thupha hong pia ta hen. Hih aw pen, hih la pen a genkhiatu David hi. A genna ah buannawi hong gen sese ahi ve. Buannawi pen in omzia a nei mahmah hi mawk e, hih a genna ah. Buannawi pen ei sikna ciangciang ah bel a lauhuai om kei e maw? Buannawi lauhuai cih bang na sikkhakna uh ah om ding ngaihsun kei ingin. Ahi hangah hih ah David in hong gen pha mahmah in, hih buannawi a gen ma-in ama ah kammal khat hong zat kia uh om a, tua pen manthatna ahi ve. Hih buannawi pen khualak khawnga i pai-a i sika a nal maimai, i khenuai khawng hong buansak maimai hi lo in ah, buannawi manthat theihna, lawi le saite, bawng lianpipite a tuma a suahtak zawh lohna buannawi a gen ahi ve. Discovery khawng en leucin, bawng lianpipi, lawi khawng, sai lianpipi khawng buannawi a kia in ah a suakta zo nawn loin om cipuai ve. A kituttut uh hangin ah kitungkhia zo vet lo. A gaw a a simang ahi ve ua. A kitut sim uh a kip semsem, kip tektek. Kitut sim a tum semsem uh hi lai a, suakta semsem lo, buannawi lauhuai dan bel a ci tuam ngiat ahi ve. Tui bel i lauh ciangin ah a mailamah kipaipai a, maw, a tui pen a liau, ko bel liau cin, a liau theite bel a mailamah paipai a, buannawi bel tua dan hi vet lo ahi ve. A kiliau thei ngiat lo. Leuh sawm le hang a tum tektek dih hi mawk ahi ve. Suahtak sawm sim a sihna lam a manawh tektek hi mawk ahi ve. Buannawi a tangte tua bang hi mawk ahi. Khamtung a kam lai kei zong ngabeng uk mahmah kaih ciang, hih sana zong ngabeng uk peuhmah i ngei, ngaman bang na mu leng zui nuam ing. Ngabeng dinga ka kuan uh tui lianpi kimah, a nawlah tui na lian khinin, a tui pen a kiam khin, a tua tui inah a tupnasa pen buannawi cik mahmah khat na om e. Tua pen palgal kai kul ahih cianga, ko mi nih kaih ciang uh a ka lawmpa kiangah, lawm, ken ka va pai masa dingin, nang hih sanah na om inla hong ngak inla, an ci. Tua ciang ka va pai ciangin ah, a kim lai ka pai ciangin a na thuk mahmah mawk a. A kim lai ka tun ciangin ah kei tangta, a mailam zong pai thei lo, nunglamah zong kik thei lo, a lai-ah om den ta. Hih dana omin ka tat cianga, ka tat zekzek cianga tum tektek, tum tektek kai ve. Tang semsem leng tum semsem. Hih ciang bang hong tum ta. Tang lai leng a tum sut a tum manggawp dih kai ve. Kei bek hi leng bel a si dih hi mawk ing e. Ka lawmpa kiang, lawm, gua hong khak inla, ka suahtak theih nading singguate hong paih inla, a sausau hong khak inla cin. Tua man hong khakte len kik inah ka nunglamah ka ciah kik a. Hucin ka suak. Kei bek hi leng a mangthang dih kai ve. Tua buannawi ei ve David in a gen. Khualak khawngah i kitawtahna maimaite hi lo e maw? Sih theihna, man theihna paninah Pasian inah kei bang hong ci, kei hatna tel lo hong khaikhia ahi ve. A khai a khai hi lai maw? Amah hatna tel lo a khaikhia to ziahziah, hong khaikhia Topa hi. Discovery a ka etkhak gen kik leng, lawital lian mahmah khat tua buannawi tangin a suakta zo nawn lo. Mi inah mawtaw tawh a ki a khi in kaikhia, kaikhia. Leitak munah a tun cianginah a lawital bel heh cih taka heh mawkin, a kaikhiate bang phuto zialzial e maw? Ka ngaihsutna om maimai. I nuntakna pen hih lawital inah amah buannawi ah a simang ding pen, amah a khaikhiate, a kaikhiate ngaihsun pha lo inah nawkgawp inah a bawl bangin, tuninah Pasian inah hong kaihkhiakna mun a thei lo a, a ngaihsun pha lo a, hih lawital banga Pasian tungah a phuna, a khasia a, Pasian a nawkgawp, Topa ah lungkim thei lo in i om kha ding e. Tua pen a lauhuai mahmah hi maw? David in bangci ken phawk ing ei, kei pen Pasian inah kei hatna pa lo inah hong kaikhia a, A kaikhia bek hi loin ka khe pen mun khatah koih ci. Koi ah? Suangpi tungah ka khe nga hi ci se. Suangpi in bang gen? Hong bitsak hi. Hong suaktasak hi. Suangpi tungah a omte khempeuh maw, a ut leh diang thei a, a ut leh tawm thei a, a ut leh lam thei a, a utna na ciah thei hi. Buannuai amte bel tang thei vet lo, a mangthang ding hi maw. Pasian in a tat theihna munah hong koih a, tawm theihna munah hong koih a, dian theihna munah hong koih a. Tuni-in US America gamah Pasian in hong puakin, i ut leh tawmin, i ut leh diangin, i ut leh mawtaw tai-in, i duh bangbang zekin a nekna munah Pasian hong koih hi. Halleluiah. Tua pen hangin David in bang ci, ken Pasian phat ing, ka kamah la thak Topa in hong koihsak hi. Tua pen mite in mu ding a, tua pen mite in a zak ciang un ah lau ding uh a, Pasian um ding uh hi ci. Tuni-in ah i teci panna bang hiam hih America gamah? Ahih kei leh online a na ngai khempeuh zong, Pasian in nang hong lapsakna, hong dopsakna hangin ah na teci panna, na la thakte, na thu thakte in ah mite in Pasian a muh lawh hiam? Tua naksakin na kamah kam gilote pawtin, thumal hoih lote pawtin, Pasian tungah nguina vuina a khoihkhoih lawital in ah amah khaikhia pah a thei lo bangin ah a hanghang mi i hi zaw hiam? David in tua dan hi lo. Ken ka kamah la thak Topa in hong koihsak a, tuate sa ing a, gen ing a, sakhia ing a, mite in za a Pathian lau hi. Tua ahih manin Pasian in a hong kaihkhiakna pen i tankhiak ding, i vakkhiak ding, mite lakah i khuavak i puakkhiak ding hi cih pen tuni-in hih Lai Siangtho panin ah Topa kammal a masa in ah i gen, i sa hi a, Topa hong lapsakna thupi lua mahmah a diakdiakin America leitangah hih bangah inn tawh lo tawh hong koih zihziah cih mawk. Note a dingin suangpi na khe uh ah Pasian in suangpi tungah na khe uh hong koih taktak ahih manin ah Topa tungah lungdam loh ngal, lungdam loh buang hih ding om lo hi. Tua ahih manin Pasian phatna liansak semsem ding hi hang cih pen hih David in ah buannawi pan Pasian in ah a lapsakna panin ah i gen theih Topa thu hi henla, Topa na thu mimal kim a dingin thupha hong pia ta hen. Ci-in ah la khat Topa phatna dingin kong sa ding a, tua ma-in ah kong ci lai dia. Hih la pen, na honpihna kei din cih pen tutung a tha ka ngah mahmahna hang le hih la Pasian hong piakna hang tomkhat hong gen nuam ing in. 2019 kum a Kawlgam ah kei zong gospel ka pai cilna, ka pai masakna, tua zong a lamdang mahmah in ah, kei utna tawh pai zong hi lo in ah, kei tupna tawh pai zong hi lo in ah, Pasian in ah lawmte pansan in ah kei hong kaikhia ci mai ni. Lawmte tawn in ah kei hong kaikhia in ah, midang lawmte panin ah kei hong zawn in ah va pai ni ci-in kei hong cial in ah, kei ngaihsutna bel tua dan bel om vet lo. Ahi hang a Pasian a lamdang tak a lawmte tawn a gospel pai ding a hong sapna ahi a, tua ka va pai lai a, a lamdang mahmah. Pasian itna hang a Kawlgam a ka va paina a, a diak ah Tedim tawn in ah, Tedim ah vaimuakna thupi tak nitak in ah hun khat zang in, September ni 10 ni in ah, a zing ciangin ah Kaptel lam ah pai in, tua zawh in ah Kalaymyo ah pai in ah, tua bang a gospel ka paina uh a, Pasian in ah hong tuahsak a lamdang ompihna, a lamdang pahtawina hong muhsakte, tua hang ahi a, hih la hi Pasian hong piak ahi a. A diakin ah Kaptel khua bang ah vaimuakna thupi tak kote a ding a, a diakdiak kei mimal ah, kei mimal ngiat in ah ngaihsun ing in, Pasian in kei hong pina lamdang ka sak, ka tuahcilna, ka muhcilna, tu dong a zong ka lungsim hong khoih ahih manin ah, tua a Topa in ah lamdang takin ah Pasian mite in a itna hang un ah vaimuakna thupi tak Kaptel khua ah ka va tuak a, ka va tangkha a, Kaptel khuami tampi tak, pawlpi tampi tak Pasian in ah luangkhawmsak in, kipumkhatsakin, a kitawngtawngte kitawng lo a, lamdang taka kilemna thupha pia in ah, phatna luangkhawm team-te vaimuakna hong nei uh a, tua vaimuakna thupi bel bang hiam i cih leh, ko a khua uh ka tun ding ciangun ah, upate, hausate, khuanawl ah hong dawn liangin ah, lamsak lamkhang bang hiat ciang na vat siangin ah, ko kumpi pai ding bang zen in ah, Pasian a itna hangun ah, lampite a kuakte na bawl hoih in, a hoih lohnate na zut mam in ah, huci-in ah Kaptel khua lut pan ta, khuanawl ah upate, hausate in ah vai hong muakin, ken zong thupi sa mahmah a, tua teng mah zong thupi sa lo khin, ahi hangin tua kha a taktak hi nai lo e maw. Hong ngenkhia, vaimuak masate a na mataite hi lai uh e. Tua bangin upate in hong tonpih in ah, Kaptel khuasung hong lutpih in mun khat ah, gate lianpi na om in ah, mipi honpi tampi tak na kikhawm zihziah, tua mun hong tunpih uh a. Tua ciangin ah hih lamah pawlpi upate, siampu puan silh in ah, pawlpi upa khentuam om lo, pawlpi khempeuh Kaptel sungah omte, tua bang pawlpi a siate na kivual zihziah in, hih a gate nuai-ah khangnote dingdim in ah, welcome song sa dingin ah, na kithawisa in ah, hih thei lian ding, sa thei lian ding. Tua bangin ah, tuate omna hong tunpih uh a, ka tun tak ciangun ah, vaimuakna la teng sa ziahziah in, khitui luang, lungdam lua, hih lamah siate ciang bang lungdam huai lua. Tua hong sak khit ciangun ah, khangnote hong kihemkhia, hong kihepkhiak ciangin ah, a galah mipi honpi tampi na kivual e, a lai-ah puan na kiphah zihziah in. Tua zawh ciang hih lamah, zothau tawh pawlkhat pahtawina zothaute hong kap ging in ah, ci-in ah thupi takin vaimuakna hong nei in. Tua bang zaw in ah, pawlpi siate in khatta khatta ka khut uh hong len in ah hong tonpih in, hih puan tungah pai ding, ci-in ah a neih bangbang uh a na phah uh e. A lian neite in a lian, a dum neite in a dum, a san neite in a san, amau neih bangbang phah in ah tua tungah hong tonpih uh a. Lungsim bel van a khai bang mai maw. Ngaihsutna zong om thei mumal lo e. I lu zong lian gawp e. I ngaihsutna zong kithei mel lo zah dongin ah, ki-nervous lua maw. Hon sok lua ci ni. Ci-in ah, pai in ah, a khut uh let ding lamlam zong phawk kha lo, paipai mawk. A tawpin ah, a kim ciang bang ka tun tan phawk in ah tua, a khut uh len pan e maw. A bul a pan let ding a hoih lua hi a, hi ahi zongin ah, a nervous gawp hi cia, kihiai ciang a maw, kimangngilh kha e maw. Tua bangin ah, biakinn dongin ah, vaimuakna thupi, Kaptel khua gospel ka pai patna ah ka va tang kha a. A zing ciangin ah, tua ni-in ah, sa khawng go in ah, nuamtakin ah hun a kizang khawm a. Nitak lam nai 3 Kawlgam nai in ah, biakinn dim zihziah in ah, hun nuamtak mai hong zatpih in, sate go in Kaptel khua sungah pawlpi khentuam kuamah om lo, deidan tuam om lo, a pai lo zong om lo, a hawh lo zong om lo. Pawlpi sia teng zong tukhawm. Tua bangin kilem taka luang khawm in ah, ante ne khawm in ah, vokte go in ah, hun a kizang a. Pawlpi siate na gen uh bel lungdam mahmah ung ei. Tutung phatna luang khawmte nong pai uh bel ko a dingin Christmas nihna hi, a ci uh ahi. Tua ciang putek mahmah khat kiangah ka dotna, lawmlawm hi, hih dan a bang dan a, hih dan vaimuakna nong bawl lawmlawm uh hiam ka cih ciangin, aw, note tungah tuang Jesu pahtawi hi ung. Note hi lo in ah, note tungah tuang Jesu pahtawi hi ung, a cih ciangin ah, aw, hi maw. A na ngaihsun khial kha dek ung ei, khat veivei ko hong pahtawi bang na sa kha dek e maw. Mi in Jesu a itna hang uh a nasep uh hi, cih bel tua munah mu maw. Ahi hangin kei pen, ko pen Jesu pahtawi hih kawmkawmin Jesu pahtawi nadinga kote va kihel kha ka hih manunah thupi mahmah, angtang mahmah kisa inah, inn ka tun kik ciangin hih la Pasian in hong piak maw? Hih la Pasian in hong piak. Aw Topa, kei bangmah hi lopi, hih bang leltak, hih zah donga nong tonpihna ka ngaihtuah inah, bang hang hiam hih zahta a ka nuntakna Topa nang na honpi? Kei an kamtang cia lel hi ngei. Ka theihna ka pilna zong om lo a, hih zah donga nong tonpih pen na hoihna lian hi na lawmlawm e Topa. Tua cia a tawpna, nong tonpihna hih ciang hi lo, kiciangtan lo. Kei a dingin a kicing zaw, a hoih zawte om lai in ngaihsun ing. Nei lai ding hi teh Topa. Tuate kei a hong hisak lai in na thuphate. Ci-a hih la Pasian hong phuahsak ciangin, kei a hong hisak lai in ci-a hong phuahsak pen tuni inah hih America leitangah hong hisak lai hi men Topa min ka phat hi. Tua hi ve kong sak nopna maw? Pasian pen lamdang sa ing e. Kei a hong hisak lai in hong cisak pen Pasian mah ahi ve. Pasian in tua ngaihsutna hong pia kei leh a nei lo ding hi ta zen ing e. Pasian pen ei a kiciamciam, ei a tua gen in, tua danin hih in, ci-a i lungtangah hong pia in, amah pen in hong tangtungsak zel ahi ve. Halleluiah. Tua pen thupi sa ing ei maw? Pasian inah tua bang ngaihsutna hong piak hi ai. Ei a pan a piang zong hi lo. Tua ahih manin ute naute, note zong na ngaihsutna uh ah Pasian in a thupha hong piak ding pen kiciangtan lo hi. A hoih zawte, a sang zawte i vekpi a dingin nei lai hi. Ni khat ni ciang hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih la i ngaih kawmkawmin Topa hoihna, i mailamah a thupha i san ding zong ngaihsun inah, hih la tawh kong sak sung inah, Pasian mai-ah ki-ap ni, ngai ni, hih la cih hi. Kong cial nopna hi. Topa min thupi nading inah, tunah kong sa ding ei. Bangmah lopi ka hi zongin ka phu lo dong a honpi Topa aw. Nang vangin maw ka tansate thupi in aw, a lamdang hi na e. Ka tan dinga kilawm lopi kei a dingin ka mai-a nong lui a, a hong lamsak ka Topa na na hi. Na honpina kei din a thupi e. Na honpi dan kei din a lamdang e. Bang ka hi hiam hih zahta ka nuntakna na honpi Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi nang e. An kamtang cia ka hi lel hi, ka theihna le ka pilna om lo e. Tangtel bang lel ka nuntakna hih zah donga na tonpihna ka tan. Na hoih na lian na lawmlawm e, ka simin zong ka sim zo lo ahi. Ka Topa aw, na min ka hong phat hi. Na honpihna kei din a thupi e. Na honpi dan kei din a lamdang e. Bang ka hi hiam hih nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi nang e. Nong tonpihna kiciangtan lo, kei a dingin a kicing hi na e. A hoihzawte, a sangzawte, a nei lailai ka Topa na na hi. Nong piak lai ding, ka san lai ding, na thuphate ka lungdamna hi lai. Aw tuate zong kei a hisak lai aw. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpih dan kei ding a lamdang e. Bang ka hi hiam hih zahta ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi nang e. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpih dan kei ding a lamdang e. Bang ka hi hiam hih zahta ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi nang e. Halleluiah. Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Ai le. Mailamah teci panna tomkhat hong nei lai ningin, tua cianah a lem le la zong hong sa lai ningin, kei bel hih dan khawng mah hun zang hi lel ing ei maw? I sia dangte banginah a sermon cihte bang thupi takah a bawl thei zong hi lo kaih cianginah Pasian hong piakna late thute mah khawng a tawh hih dana hun zangin tua dan khawng mah hi. Cinah khualzinna tutung kong paina ah June 17 ang tunginah, pawlpi bangzah hiamah Topa nong puakin tunin hisan nong tunginah, Nashville ah June 17 niang tungin tua zawh inah Bowling Green te, Louisville te ah hun zanginah tunin hisanah hun i zang thei a i lungdam mahmah. Kei kong kimeihsetna, Kawlpau bang zang kha zel hang ei. Hong kimeihsetna pen dena teng zong a kicing khatin ngaihsun ni hangin, tu lela ko Aizawl ah om innkuante tawh cih hinah, hinah kei ka khua taktak bel, Lamka hi zaw e maw? Lamka hi zaw inah, ahi hanginah, Lamka bel ka om lohna kum 20 bang hi ta e maw? Lamka bel ka khua taktak hi-in, ka innkuante le kong kipatna bel, zanin zong tomkhat hong gen kha in Khamtung gam khua neu cik mahmah, Pi Mun Lian kici khua, India gam ah maw tua. Tua khua bel tawm mahmah, neu mahmah, inn 30 khawng bek hi ung e. Gamlakah ci ni ei maw, gamlakah om khua neu cik khatah hong suak khia inah, tua pan Pasian hong piangsak inah, nu le pa inah hong nusia ta maw, ka nu ka pa inah 2001 kum inah, ka nu inah 2011 kum inah hong nusia ta in, ko unau cih bang inah, unau 10 val, 12 bang hi maw. Tulai ding bel tampi a nei maw. Ai, i tam ding thupi ei maw. Upate inah, Nga in a tam a sihpih a, mihing in bel a tam nuntakpih hi, a cih dan in ah i tam ding zong thupi in ah. Kei ko unau lakah a nuai a neu khat, nih, thum, li ci-in ah a neu panin ah simto leng a lina hi in. A lia a gol lamte ka tung lam vive hi ta maw. A gol pen bang zong teek mahmah ta. Ahi zongin Pasian in ah hong damkhawmsak lai-in innkuante zong Lamka lamah om kim in ah, ko innkuan tak bel Aizawl a om, ka sanggamte bel Lamka lakah na om in ah, mi nih in ah ko unau mah mi nih in hong nusia ta, a dang teng bel Topa hoihna tawh dam kim lai ci ding hi in ah. Ko khuasakna bel a niam mahmah ka cih bangin ah, Pasian hong pina pen tuni a khuaneu cik khawng kong gengen in ah, dena Lai Siangtho hih bangin ah Pasian in ah neucik pana ka nuntakna hong laptohna pen a teci hong pangpang nuam hi ngei maw. Tua pen Pasian in ah keimah banga note zong na nuntakna uh hong lam thei hi, hong lamto thei hi. Tua Pasian mah, kei Pasian mah, note Pasian a kibang lian ahih manin, tua pen mailamah zong lamet bei-ah i nuntak peuhmah ding hi lo hi cih pen hong lak nuam ka hih manin teci hong pangpang hi ngei maw. Ko khua bel nek le dawn ah zong hamsa mahmah, ka nu ka pa ko unau tam kaih ciang uh a, nu le pa in ah khut nasep mah tawh, lo nasep mah tawh hong vak uh ahih ciangin ah, hong vak lah mahmah uh in, unau kitam ahih ciangin ah, na zong sem thei hoih nai lo ahih ciangin ah maw. Tua ahih manin lo nasep mah tawh hong pattah uh in, tua mah a hong vak ahih ciangin hong vak zo lo, buhsih nangawn a ne zo lo hi ta zen ung ei. Buhsih nangawn ne zo lo in ah hakaite, kum khat ka khokhiakte uh banga, kum khat zong daih zo lo e. September kha a an a kila pen September kik, a kum kik a daih leh a kum khat kha mai ve. Tua hi lo September kha a an thak i lak pen January, February khawng bei e maw. Tua hi ciang kha tam om lo lai e maw. Tua sungah bang ne ding cih hi ve. Hih san hi lo e maw. Hih san dan hi lo e. Khamtung gam nasepna i cih pen, munlian i cih pen, electric zong om vet lo ahi ve. Lampi zong om lo, motor zong om lo, cycle zong om lo ahi ve. Hih dan a vak zihziah hi lo e maw. Tua ahih ciangin ah hakai peuh kine e, gotuai. Tua ciangin ah vaimim cih khawng ei kialan, ka kialan uh hi e maw. Tua hi ve, hih lamah kong pai ciang vaimim khawng nong piak ciang uh a, ken hih vaimimte mudah i ngei ka cihna. A hang bel, a hang khat om e, i neu lai i nute in ah an i neih loh lai hong piapia uh ahih ciangin ah, i ngaihsutna ah man nawn lo e maw. Kial an dan a kikoih ahi ve, i neu a pan a. Tua ahih man hih san khawng a neknek ciang uh a bel en bel a kinawl khinkhin ahi ve, vai khawng bel maw. A kimu nuam bel lo hi. Na pahtang mahmah hang a en bel kipak ta het lo. No zong uh ci leute, mudah ni uh cia maw. A hang bel i neu lai cia, i neu lai i thil theih bel a kithei den khat hi zaw mah in maw. Tua ahih ciangin ah hakai khawng, tua ciangin ah hih san a sai khawng a, bang a, hih san a sai khawng a, bawngsa kan tawh a, bang a huai, alu e, hakai e, sweet potato pen maw. Tua te khawng zong ngaisang mahmah en la kial a nai zat hi mai. Hi ei, a lim lo bel hi kei. Ahi hang ka zatna pen uh a om lohna ka zat uh ahih ciangin ah maw. I brain in a record dan hoih lo e. Tua khawng i nu i pa nong piapia ahih ciangin ah an kinei zo lo ahih ciang buhsih kiduh lo mahmah maw. An zong in ah gamlak khawng a kivak in ah zu le va bang gammual ah cih khawng. Tua hun lai khawng ka ngaihsutna maw. Tua dan khawng a na khuasa hi ung ei. Ka khuasakna masa uh maw. Sil le ten khawng zong hih dan a, a kawt tawh a bang tawh hi zenzen lo e. Kei bang kum 7 ka phak dong Bombay a teng lo hi ta zen ing e. Zumhuai mahmah maw. Tua gen din bel kum 7 bel lian lo ta e maw. Bombay teng lo. Hih dan a na kiom, a hang bel a kiteng zo lo, a kinei zo lo ngiat ahi ve, kizawng lo mahmah maw. Hi in, Tua bang ahih lai ko khua bel inn 30 bek ahih cianga, tua lai inah hih dan thu khat za hi veng aw. Hih danah Lamka kici khat a om cih khat za kha ing e. Tua lai bel kei ngaihsutna bel ko khua bek leitung a om ding sa e maw. A dang khua dang om ding ngaihsun lo maw. Ta zen aw. Ko Munlian khua bek leitung a khua om ding sa kha e. Tua ciang Lamka om cih khat mi a na hi thei zaw deuhte Lamka va tung uh ahih cianga maw. Tuate in thu hong pua bel Lamka kici khat om hi. Tua a gen uh bel ei mi kici, tua Lamka khua sungah ei mi tampi teng cih khat za maw. Tua ciang Lamka pen a gen khat uh bel electric om hi ci uh ahi ve. Electric vak zihziah ciang bang kimu nuam lua mahmah ahi ve. Electric vak cih pen kimu ngei vet lo e, mei vak maw. Tua ahih cianga en i muh sunsun bel candle maimai e. Khawnvak kici inah latrine maw, a tui pawtawn ci ungin, puansia khat a halkuang maw, a datsi khat cih pen dan deuh khat om in, tua pen a kihalkuang bek a kimu ahi ve. Electric cih bang a kimu ngei hi vet lo. Tua hi ciah Lamka tua mah cih ciah kilawp lua. Tua ciah a gen dang uh bang hiam i cih leh mawtaw zong om ci uh maw, cycle zong om ci uh. Tuate pen ko a dingah thupi lua hi ve. Tuate bangci muh ding cih hi mai. A mu ngei ding zong kingaihsun vet lo. Ko khua pan Munlian ta pan Lamka pai nading pen bel khe tawh pai hi leng ni li ni nga pai kul ding e. Bangci muh ding. Tua cianga thu ngen. Tua ka thungetna zong ka gen cim theih lo e ve, thu ngen in, Topa aw, Lamka mu lo in zaw hong sisak mahmah ken aw ci kai ve. A teng ding zong ngen ngam lo e. A mu ding bek. A yang Pasian hoih inah, Pasian inah Lamka bek hi lo. America dong hong puak hi. Ka ngaihsut cianginah Topa in hih zahta tualniam hinkhua ka neih lai-inah Lamka zong ka ten nadinga ka nget ngam loh, ka muh ding beka ka nget ahih hanginah Topa in a mu bek hi loinah hong tengsak inah, a teng bek hi loin tua sangah khua thupi zongah a zong hong tengsak lai-in tuni ni America leitang dong hong puak hi. Halleluiah. I Pasian hoih taktak hi ci. Unaute, i Pasian hoih mah hi. I Pasian kiangah thu ngen leng hong pia thei mah hi. Tua Pasian a kidang lo tuni dongah Pasian hi ei maw? Khat veivei i mailam nuntakna a bei bangin tha i nem kha hiam? Pasian inah hong pi thei mahmah hi. Pasian a i nuntakna ap leng aman hong pi thei mahmah hi cih pen tuni-in tha la ni ei maw, ute naute? Kei nuntakna Topa hoihna, kei nuntakna tua zah Topa hoih leh note a ding zong a hoih Pasian hi. Kei a ding bek a hoih Pasian hi kei, note a ding zong hoih Pasian hi. Lamka mu ding bek a ka ngetna Pasian US dong hong puak a, US bek zong hi lo inah Kawlgamte, Singapore-te, Australia-te, US dong hong puak. Lamdang lua hi, lamdang lua hi. Ka pilna, ka siamna tawh tung ding le ka tun zawh nading om kei, Topa thahatna bek tawh hong tung hi ngei. Na nuntakna pen nang hatna in na tun zawh ding om lo hang, Topa hatna a kha tha tawh tung zo ding hi ci ei. Tua ahih manin Topa mah i belh ding, amah mah i kingak ding pen thupi hi cih ka nuntakna ah Topan a taktak mah hong tuahsak ahih maninah tunin hong hawmsawn hi ningin, Ci-in ah Topa in ah Lamka hong tengsak in, tua zong Pasian in ah khutsiamna hong pia in ah, misite hansuang ci dia, Lamka bel hansuang ci ung in, mualsuang, han tung a i dawh suangte, tuate gelhsiamna zong hong pia ahih ciang a, tuate at in ah 1998 panin ah 2005 dong tua bang sem in ah sai khat nei ing in, tua ken sem in, tua Kainua pan tua kal khawng ka nuntakna tua sungah a bei ngiat ding a, tua sungah ka nuntakna khempeuh a zang zo ding a ka kingaihsut lai in ah, Pasian in ah ka nuntakna a hoih zawte, a sang zawte hong neisak toto in ah, ci-in ah 2006 kum in ah zi hoih tak ka zi Man Khan Muan tawh kiteng in ah, amah zong phatna lawngkhawm ah a kilang het lo, a min zong gen pha ka hih loh hangin ah, Pasian in ah i minam a ding a la tampi ka phuah theih nading, late ka bawl theih nading, hun tampi ka ngah theihna dingin ah, ka zi tungtawn in ah kei pen suak taktak a na ka sep theih nading zi hoih tak hong pia in, tua pansan in ah ken la tampi ka ut bangbang in ah hunte ngah ka hih manin ah, la tawh full time a sem thei ngiat in ah Pasian in hong bawl in ah, 2006 kum in kiteng in, huci-in ah Imphal khua ka na om uh a, kum 18 tate zong tua khang lian vive hi ta maw. Tua ahih ciangin ah i cih bangin ah, i zakzak mah bangin galpi in ah ka omna uh, ka omna sung uh galpi hong sokhia ahih ciangin ah, Kawlgam lam bangin gen ta lehang, Zangkong ah ei mi khempeuh i teng a, tua Zangkong sungah galpi tualgal hong om in ah, Kawlte in ah ei mi khempeuh hong thah sawm le uh, tua tawh a kibang lian hi ei maw, i theihsiam nadingin ah ka omna khua pen uh. Tua gal hong om ciangin ah, ko zong gal hong om masak ni in ah lau mahmah in ah, innkuante i tate lah numei naupang ngen ahi uh tawh ci-in inn kiangah va giakkhia in, a nitak zongin a giak ngam lo in ah, inn kiangah Naga ten khat ah ka va tai uh a, Pasian in ah ko hong it ding, inn kiangte bang hong na koihsak in, hamsatna mun ah zong Topa na hoih toto hi. Zan va giak a zing in ah, inn ah ciah kik in ah, ante, tate kiang hong huan mengmeng un, i ne man hiam, i ne man kei hiam thei khang in, ci-in ah tate in hong huan in, tua zong ne man lo in ah, a galpi hong so nawn a, zingkal hong so kik ahih ciangin ah, i lawmte in ah, lawmte zangin Pasian in ah ka bit nading un hong samsam hi lo dia, ka lawmte khat palik kem ah na tai lut khin ta, nong pai uh hoih ding hi, tua ahih kei leh hi thei lo hi ci-in hong samsam, hong samsam un, ko zong pai pah nuam lo e maw. A dekdek lai. Ahi hang hong kawl zel in hong pai un, den ciah hoih lo ding hi ci-in hong sam zel uh. Ahih leh ci-in ko zong naute kiangah i buhbelte mawtaw sungah koih unla, i taikhiak kul ta, tua ahih kei leh hoih lo ding hi ci-in ah, an zong ne man lo zen in ah, neih le lam teng mah taisan in ah, palik kem sungah ka tai lut uh a, ko omna pan palik kem bel kilometer 1, tai khat le a lang kim khawng ci ni, tua kim khawng hi ven. A khuasung mah a kitai kawikawi ahih ciang a, sih theihna mun, sihna lim guam pen mah a kitai hi ei maw. Ahi hangin ah Pasian hong kem in ah ko bel bangmah ci lo, lampi ah zong kuamah na om vet lo, siang hiuhiau, kuamah muh diam lo. Tua tai in ah, ci bangin ah, ka gen sek bangin ah, ko nungah ka inn kiangte uh hong tai tak ciangin ah, minit 10 kan zong hi ding um kei ing. Tua teng hong tai ciang un ah, ko paina lian mah hong pai uh, ko palik kem mah amau zong bitna zong hong tai uh. Tuate bel lamkal ah mi na om ta e maw. Tuate in mawtaw na khawlsak in ah, a tomin gen ni, a mawtaw tawh, a mihing tawh na khen lum gawp ta uh e maw. Ko zong a tuak lo phet ka hi ve ua maw, zekai zek leng tua tuak ding hi mawk. Pasian hong kem in ah, palik kem sungah bit takin ah tung thei in, tua palik kem ah zong hamsatna tampi, an gina zong om lo, ihmut zong kicim lo, i lung hong kham mahmah. Inah Kaumua zan thum bang ka giah zo ciang inah tua pan inah a lamdang mahmah inah Pasian in hong honkhia inah tua panin vanleng kuanah pai theih nading lampi hong honsak zenzen inah tua panin hong taikhia thei hamham Topa hoihna hang inah tua dan tuang taikhian tu dong Aizawl ah om maw, tu dong a Aizawl ah ka omna uh hi a. I ci tua hamsatna sungah Pasian ka lungsima hong phawksak khenkhat bel, i neih le lamte bel maw, i hamsatna taktak hong tun leh a ki-it lo e. Kitaisan mai hi maw. I cihna inah i leitung neih le lam kum tampi i kholkholte zong bei thei taktak hi cih pen a thu bek hi lo a taktak inah hong musak ahi ve. I it mahmah, i ngaihsang mahmahte tua zah a kinusia hi ziau mawk maw. A lamdang. Khat veivei i thupi sim luat hangin tua dan a bei thei hi mawk e, neih le lamte zong maw. Tua laitaka ko a dinga thupi mahmah bel, kote a dinga a manpha mahmah bel, kote hong puakhia thei, kote ka paina no a ka taipih thei uh om sun tuh sum le pai bek hi ta. I tutnate, i fridge te, i lupnate kipua thei lo, sum bek kipua thei. Ko a dinga sum bek phatuam. Hih ka ngaihsut sau ciangin, vangam i tun ciangin zong leitung thil dangte kizang thei lo dinga, Jesu bek mah hong kizang ding hi. Tua ahih man Jesu bek i nuntakna thupi hi cih pen sin ni ei maw, unate. Leitungah thupi sim mahmahte a na thupi lo mawk hi cih pen a taktakinah. Tua cianginah a nuihzathuai sim lah hi lah, tha ka ngah mahmah. Tua palik kema lungkham taka kam lai uh a, ka lawmte khat zong a hehsuak mahmah hi ding hi ven, mi khat tungah, mi khat mu in cin tua pa tungah na heh mahmah hi dei ve. A hehna hang bel, buaina om ma zum khawnga, amah bel officer khat ahih cianga zum khawnga va pai cia va hopih zo lo hi mai thei. Panpih khawng a va nget cianga na kisa thei sim hi mai thei maw. Aman bel kei kianga hiang ci sese, ka nuih lah za sim lah, tha ka ngah mahmah. Hih pa pen a zumpi a kihopih zo lo, kiliansak mahmah. Hih palik kem sungah cu amah le galtai, kei le galtai a kibang lian hi ta. Amah thangah dan bel na tuam mahmah leuleu. Nuihzathuai bang sim e, ahi hanginah kei ngaihsutna bel tua nunginah, aw, vangam khawng i tun cianginah, aw, a neu a lian om lo ding, Jesu sungah a kibang lian ding hi hang ei cih pen ken thana a na ngah i ngei maw. Tua ahih maninah i lamet Jesu, i lamet vangam pen mikim kibat nading mun hi cih pen phawk liang deihhuaisa hi. Tua Aizawl ka tun cianginah Pasian inah hih buaina hangin la khat hong pia inah, tua zong hong sa ningin, Topa sungah ka nuam ding hi cih pen maw. Aizawl ah inn zong lemmel lo khat ai cia, a gam zong a ken tawh ki-om in kilungkham mahmah, i taihsan i neih lamte i lungsim ang suaksuakin, ahi hanga Pasian inah hong hehnemna khat Habakuk laibu ah lenggahte a mangthang zonginah, neih lam khempeuh a mangthang zonginah, Topa ah ka nuam ding hi, Habakuk in a cih pen ka lungsim ah hong suakin, tua penin ka nuntakna thak maw, ka nuntakna thak, ka thanemna panin thathak hong guaninah, hih la, Pasian inah lungkham lungleng taka ka om lai-inah, hih la hong pia a, tua pen Topa min thupi nadinginah, bangteng i le Jesu mah a thupi penah, Jesu a muciante mah in leitung haksatna ah zong nopna khat na nei thei uh hi. Leitung hamsa penpen i tuah hangin Topa lungnopna na nei thei hi. Leitung nate kingakna tak om lo a, Topa bek mah kingakna tak hi cih pen i muhna i theihna hi dingin, hih la Topa min thupina dinginah hong sa lai ning ei. Simlei buainain tuihual bangin Topa sungah. Leibuaina'n tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ahi zaw. Leibuaina'n tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ahi zaw. Topa sungah ka nuam ding hi. Huam sungah ganta a mangthang zaw, Topa a kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong, tungkia in om nawn kei ning. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh ama theih lo om lo. Aman kei din a hoih thei a, ama deih bang ahi. Lungkim taka zui dan sinin ka om. Ka thuakna ding, ka gimna ding, aman a hong phal leh, ka buaina ding a om lo e, ama sungah nuamin ka om zaw ding. Topa sungah ka nuam ding hi. Huam sungah ganta a mangthang zaw, Topa a kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong, lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh ama theih lo om lo. Ka buai hangin a buai ngei lo, Topa sungah ka nuam. Ka zawh lote hon zawhsak thei ka nei. Mangbangtaka ka om hangin ama mangbang ngei lo. Lungkham taka ka om hangin a lungkham lo, Topa ka nuam hi. Topa sungah ka nuam ding hi. Huam sungah ganta a mangthang zaw, Topa a kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong, lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh ama theih lo om lo. Aman bangkim a hon thei a, ka tuah khempeuh ama bangmah thei lo om lo. Topa'n sana khempeuh tang ta hen. Lungdam huai a, sawt sim ta maw, tawp ta dia le, mai na. Tomkhat, aw le, tomkhat hong gen lai ning in, tua ciang ah, kei hun zo dia, siate in ah maban hong la ding uh a. Khalam testimony zong gen man kha zezen khang in, 1987 kum in ah khalam pianthakna nei in, tua panin ah zan a i gen bangin lapuan a kizang to pah, ka pianthak cil a panin ah maw, tua zong Pasian in ah la thak hong pia in ah, ka pianthak kum in bel kei zong khangno mahmah lai, kum 17, 18 cih khawng hi pan e maw. Tua in ah la, tua panin ah gospel late Topa'n hong pia to in ah, tua lai-a phuah masak mahmah late, Pakpalh zu bang cih bang maw, sawn mahmah a piang nai lo tampi om ni uh cia maw le. Tua kiphuah lai khawng in ah, tuate kha Pasian in ah hong piak masak ka na ki-apna la ahi a. Tua panin ah khalam ah Pasian ading a kizang to in ah ka hih theih bangbang in ah music lam zong uk mahmah ka hih ciang a, cih bangin ko khua pen khuaneu khuatai ciang a, guitar cih bang om lo khat bek om e. Tua zong a sun a lo kikuan a ciang nitak ciang a a kitum khel in ah, a ki-en en in a kingakngak, kitang kha man lo, a tum nuam tam lua. Tua hi ciang a kingah zo ngei lo maw. Tua hi ciangin ah deih lo mahmah ka hih ciang a kei le kei kisuih e maw. Kei le kei na guitar bawl ding ci kibawl ngiat in ah, sing lianpi phuk in ah tuate suisui in ah, i bawl khit ciang bel gik mahmah e. Liang na zen a kipuai ve. A fret cih khawng zong kibawl siam lo, i mek ciang khut bang na peuhmah maw. Tua dan guitar sagih bang a na bawlkhia hi ngei. Vanzat tu lai bang a hoih zong hi lo maw. A hoih zong hi het lo, a tu mah tem khat mah khawng. Tua khawng tawh a sung di zong na to kuakkuak in awlawl. A kil zong pan siksek ahi dingin tua zong pan thei lo e maw. A sahpi mah tawh kisin sukin tua pen a kitum hi zelzal dan ahi. Ka ngaihsutsut ciang, aw, tua lai khawng a Pasian in ah hih hun a ding a, i mi in ama ding a hong na pattah toto hi ei cih khan maw, ka ngaihsutna ve. Tuate a thupi loh hangin ah Pasian in ah deihna khat hong nei a, tua hun a hih dan khawng a na toto, a na suisui, tua pen Pasian in ah a kipatcilna ding bawlsak neucik mah hi ei maw. I nuntakna khawng tua dan hi maw kei. Tu laitakin ah na nuntakna a neu na sak mahmah, nuam lo na sak mahmah, gimhuai na sak mahmahte, tunung a dingin ah kua hiam khat tua bang mi a om ciangin nang in ah teci pankhum ding ci-in ah tha na piak nading hi thei ei. Halleluiah. Tua mah Pasian hong pina pen a lamdang hi maw. Tua zah in ah a na kipan to in ah tonic solfa khawng zong keimah a kizonin lo kuan zel. Tua buk bang khawngah meihol tawh do re mi gelh in ah meihol thei lo zong i om dia. Pen zong om lo maw, meihol, tua khawng tawh gelh in tua dan na kisin to in ah, khalam nuntakna bel tua zah in ah Pasian a dingin ah hih theih bangbang a na kizang to hing cih pen. Tua ciang ah la phuahna ah, 1987 kum pan a ka phuah pen 2003 kum dong Pasian in ah la phuak cia zong hong langsak mahmah lo, kuaman zong hong thei vet lo. Kum 15 bang la phuak ta, kuaman la phuak cia zong hong thei vet lo maw. Daih dide hun hi lo diam. Kum 10 ahi hangin Pasian kei talent hong piak ahih manin kuamah in ah a sa le a sa kei zongin ah Pasian talent hong piak, lekha thilpiak hong piak pen ka atkhiak hiam, ka gelhkhiak ken, kei bekin ka sak zong nuamsa ing e maw. Pasian tawh ka kal a ka sak bel nuamsa ing e. Tu dongin ah Pasian la hong piakte pen thupi lua a, ka sak ciang zong kei phuah dan a sa ngei vet lo ka hi ve. Kei la phuah ka cih ding zong thupi lua a ci ngam lo zah hing maw. A lamdang bel kum 15 sung Pasian in ah la hong piakpiak hang la phuak hi teh cih hong lakkhia vet lo. Tua zawh ciangin tua nung kum 15 khit nung kum 12 dangah Pasian in a kum 15 zawh ciangin ah la phuaktu hihna hong lakkhia e. Amah mah in hong lakkhia in ah, hih pa la phuak hi cih mi in hong theikhia. Tua hi ciang la hong piak, la thak hong piakte mite in sa to ziahziah, sa to ziahziah in, la pawl khawng, choir khawng, solo khawng, a utte in ah, a khum theite in khum, khui a bawl theite in bawl ci-in ah bawl to ziahziah, kei pa vet lo. Kei kihel kha lo, a ut khempeuh in sa hi lel maw. A lamdang khat hi. Kum 15 dai dide, tua zawh in ah kum 10 dangah, kum 12 dangah Pasian in tua bangin ah a na zang to e. Tua kum 12 hong bei ciangin ah 2014 kum in ah Pasian in kei hong pasak ta. Pasian in ah kei hong pasak in, hong pasakna bang hiam cih leh phatna luangkhawm number khatna hong bawlkhiasak e maw. Tua sungah kei a lasate lakah hong pa ta e. Kei bel a lasa ngiat hi lo in ah, tua sungah a mi maimai in ah kihel e maw. A lasa taktak hi lo, a mi maimai a kihel. Ci ni, tua sungah a mipi lakah va kihel maimai. Tua kei zong tua late lakah a pa khat a suak veng maw. Tua bangin ah kum 10 sung tua dan a om to nawn e. Om to kik maw. Kum 10 sung tua dan Pasian in ah hong pasak. Hi lele a lamdang mahmah bel, kum 10 hong bei ciang 2026 hong cing ciang ah keimah kam mahmah hong sasak ta e, halleluiah. Tua pen a lamdang hi ei, Pasian hong pina maw. Tutung kong paina ken sak loh phamawh e maw. Tua hi ciang ka sak mai kul e, kei kam mahmah hong sasak ta e maw. La sa thei lo ka kisak leh siam zong kisa gawp ta ing e. Kum 57 bang kiphat a, kum 20, 30 i lai a laisak sang zong a kisiam zaw maw kai ve. Pasian hong ompihna thupi hi maw. Kum 57 a bel aw zong ke mahmah ta ding hi leh kilawm. Pasian in a hoihsak semsem mawk e. I mel mahmah zong hoihsak hi vaw, lai a maw. Kum 30 lai mante khong i et leh putek kibang e. Tun bel kikhangno suah gawp ta maw. Pasian a hong om ciangin ah, halleluiah. Topa hong om ciangin tua hi mawk ei. Topa hong om ciangin i nuntakna pen hoih semsem ding hi mawk ei, halleluiah. Tua pen Pasian hong pina lamdang ka nuntakna sungah ka sutsut ciangin ah ka phawk hi maw. Tua ahih manin ah Topa tungah lungdam taktak ing, Topa tungah kipak taktak ing cih pen kong gen nop hi. La khat bel sa lai, sa nawn lo mai dek ei a leh. Pakpalzu bang cih pen la ka na ki-apna maw. Tua lai ka pianthak cil a ka na ki-apna tu dongin ah kum 40 bang a pai hi ta hi ve. Tua ahih ciangin, aw Topa mai ka na ki-apna pen Pasian in a mawkna in koih lo e maw. Topa hih ci lel hi ngei, nang a dingin hong zang in ci a, tua lai-a kei pakpalzu khum mahmah, khuaite, pangpalekte in a bawh liailiai hi a. Kei tua dan a khum lo ing a, pakpalzu pen khum mahmah, khuaite in bawh, kei pen khum nading nei lo. Pak hi leng zong khuai in zong hong bawh loh dingte lawi hi ngei. Ahi ziakin Topa, nang hong zang thei hi teh, hong zang in ci-in ah ka nunna a tualniam, Pasian mai-ah hih ciang lel hing ci-a ki-apna ka na neih pen tuni dongin ah Pasian in ah hong zang mawk ahih ciangin ah, tua pen tuni-in ah a la mahmah zong sakhia ut maw. Eite in zong i ki-apna hisak lehang cih pen lunggulhna khat nei ka hih manin ah, tua pen hong sa zo lai ding ka hi ta maw, kong sa dia, ka aw in zong a zawh kei leh zong kimaisak ni hen. Ka lunggulhna bel hih la pen i ki-apna la hisak in ah, hih la sak sungin ah, hih san ah Topa mai-ah ki-ap nuam khempeuh hong pai in ah, Topa mai-ah a ki-ap nuam i om zenzen leh, Topa aw, kei zong hong zang thei hi teh, ka nuntakna hih ciang lel hi, hong zang in, na deih bangbang hong zang in, ci-in ah Topa mai-ah ki-apna nei in ah, a ki-ap nuam khempeuh hih san ah hih la sak sungin hong pai un lan, tua hih Topa mai-ah i ki-apna la hisak in ah, a taktakin ah Pasian mai-ah nisim hunsim kumsim a i ki-ap kul hi maw. Tua i ki-ap lehang Topa in hong zang ding hi. Kei le ka nuntakna hong zang taktak hi cih pen mu ka hih manin ah hong deihsak ing. Tua ahih manin ah hih la kong sak sungin ah, hih mai-ah hong pai un la, tua ciangin ah Topa mai-ah ki-apna la hi dingin ah hih la sakhawm ni cih pen tuni in ah a mawkna sa mai hi lo in ah a taktakin ah i nuntakna ah ki-apna tawh sa ni cih pen kong gen nop hi ei. Hong paipah ziahziah vua le a mai-ah, Topa mai-ah ki-ap nuam khempeuh. Pakpalh zu bang. Halleluiah. Topa'n minthanna khempeuh tang hen la. Aw ka nunna tualniam zong le lengthe bangzah ka siam lo zong Topa hong zangin. Hih ciang lel hing Topa hong zangin. Ka nunna tualniam zongin Topa hong zangin. Ci-in ah hih laisak sungin Topa mai-ah a na ki-ap in ah i nuntaknate Topa adingin na luikhia ni. Topa in hong zang ding hi. Topa in nang zong hong zang nuam hi. Topa in na nuntakna hong lamsang nuam hi. Topa in na nuntakna hih ciang lel hi lo in ah na mailam tawh ama adingin hong zang nuam hi. A sangzaw in na nuntakna hong zang nuam hi. Pakpalh zu bang ka khum lo zong, khuai bangin ka pal thong ve in, ka nunna khelhna bang keu zong le, Topa aw hong pampai kei in. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang dingin zang in aw. Lengthe bangzah ka siam lo zong, khuai teng late hong ngai aw. Pilna siamna ka neih loh hangin, ka nunna sennau bang pom in. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang dingin zang in aw. Tantawk ah hong lungkimpih. Topa nang dingin kizang nuam ing. Topa nang dingin kizang nuam ing. Sep thei bang ka sep ding hong nial kei. Nang dingin limsing bang hi nuam ing. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang dingin zang in aw. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hong zang in. En lawmpa bang ka hi lo hang, ka nunna nang din zang in aw. Ka nunna nang din zang in aw. Lungdam ung ei Topa, tuni in hizan a na mai-ah nang a ding hong kiap khempeuh Topa lamthak na tawnsak ta in. Khalam nangman na kalsuanpih thak ta in. A nuntakna va khanggui uh kikhelsak ta in. Nangma adingin vanzat suak ngiat ta uh hen. Nangma mite suak ngiat ta uh hen. A nuntakna un a thupi pen number one a koih na mi na tate suak thak ta in. A tua tate uh zong nangma sungah nuamin tui ngiat ta uh hen. Lungdam ung ei Topa. Thu le la nong zaksaknate khempeuh minthanna vangliatna nangman tang ta in. Lungdam ung, kong Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ung ei le. Amen, amen. Ei, tun na munah ciah kik ni ei maw, tu kik ni ei. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen aw. Nuam i sa hiam guai? Topan minthanna tang ta hen. Lungdam ngiat hang, i biak Topan ah thupha hong pia in ah, a tapa ei kiangah hong puak hi ei. Halleluiah. Tha ngah hang, la hong sasa le zong ut lai hang, maw tawm guai. In ah Topa hoihna hi. In ah nakpi takin ah lungdam, upate mai-ah hong pai henla tuni in ah, den a tua a nunung pen ah i la mah tawh tawp leng lunggulh hang in ah music hong honsak in ah hong huh zo a om le zan in ah zong a sa Lian Nu le Ti Khai Pia hi a. Ben tawh maw, ben tawh sa ni ei ci in ah. Zan ni a zong i saksa ahih manin ah music te zong na omna uh pan hong kah to unla, sumpi dong dingte a mai-ah hong pai unla, tuni in ah i siapa tua khaici tuh ding hi hang. Kum 40 phial a phuah la tu-in kizang a na sem lai hi. Ute naute, tuni in ah i tuh khaici hong po pah lo ding a, ni khat in at khin, kha khat in at khin, kum khat in at khin ni hi leng i ut hi a, ahi zongin i siapa nuntakna i et tak ciangin ah a tuh khaici kum 40 khit ciang at hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah i ta i naute thu ngen hang, milianna dingin thu ngen hang, worship leader dingin ah thu ngen hang, la phuak siam dingin ah i bulletin te sungah gelh in ah la, laimai tungah at hi hang. Tuate khempeuh hong tangcin nangin ah, sumpi dong dingte in ah donsak mai un la, den ciang ah ap khawm mai ni maw. In ah Topa adingin ah khaici na tuh unla, na lungsim ah na khenkhiat, na neih vat o le zong, zel ah zong khaici tuhna ci-in ah na na gelh unla, na na at unla. Topa dingin ah nuntakna thak i ngahna, i pawlpi sungah i nosuahna, i suan i pal, i tate tungah Topa thupha i sanna. Tuni in ah ei galtai nuam lo hi hang. Ei galtai nuam lo hi hang. Tuni in ah ei galtai lo hi hang. Tuni in i siapate minute 10 zekai lai le a si ding Topan ei tua a kammalte, a awte za lai dingin Topan hong deih ahih manin ah manpha, hampha, i nuntakna Topa hong koihna hampha kisa ding hi hang. I Topa in hong tonpih ahih manin ah sumpi dongte in ah hong donsak hiaihiai in ah, i puak loh ahih leh zong, den ciangin ah sumkemte tungah ahi zongin ah, laidal khat tawh ahi zong na gelh inla khaici tuh ngiat ni. Tu laitak inn nei lo a hong pai, ama phatna tawh Topa in ah tuni in ah a phatna la-in a inn lam ngiat ta hen. Pasian inn zong lam henla, tuni a na piakkhiatna in ah zong ama innpi ding a lamzawhna hi ngiat ta hen. Topa in thupha hong pia ding a, hih phatna la sakhawm ziahziah ding hi hang. Na lungsim ah a suah le a mai-ah khatvei hong pai lai lel inla, Topa in i nuntakna a khumsak thei i Topa hi. A haksa khempeuh hong zawhpih ding i Topa hi. Tua ahih manin ah hih phatna la i sak sungin ah a mai-ah na lungsim ah a suah le hong paikhia lel inla, Topa mai-ah ki-ap ngiat ni. I ki-apna khatvei i ki-apna mah a za Topa in a tawp dongah i nuntakna a pei masiah hong zangkiksak thei, hong musak thei, khut a lawn, mit a muh a suaksak thei i Topa hi. Tua ahih manin ah na lungsim ah suah leng paikhia lel inla, tuni-in nang bang lunggulh na hiam? Topa zat ding lunggulh na hiam? Na nuntakna a khum nuntakna Topa in hong kalsuanpih ding na ut hiam? Topa khut sung ki-apna la ahi dingin ah, hih la sakhawm in ah, a tawpna thungetna le thupha piakna ken hong nei ding hing. I vekpi in ah dingto ni. Siamna ka nei lo hangin, ka nunna senna bang pom hi. Aw, ka nunna tualniam zong leh, aw, ka nunna tualniam zong leh, Topa nang dingin hong zang hi. Hellawm pakpak ka hi lo a, ka nunna nang ding zang in aw. Hong lungkimpih. Topa nang ding kizang nuam hi. Topa nang ding kizang nuam hi. Sep thei bang ka sep ding hong nial kei. Sep thei bang ka sep ding hong nial kei. Nang ding limsin bang hi nuam hi. Aw ka nunna, aw ka nunna tualniam zong leh, Topa nang ding, Topa nang ding hong zang hi. Hellawm pakpak ka hi lo a, ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. Aw ka nunna tualniam zong leh, aw ka nunna tualniam zong leh, aw Topa nang ding hong zang hi. Topa nang ding hong zang hi. Hellawm pakpak ka hi lo hang, hellawm pakpak ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. Aw ka nunna tualniam zong leh, aw ka nunna tualniam zong leh, i ki-apna lai sak ngiat ni. Tuni-in Topa hong zat ding na ut hiam? Hoih kei mah ni, Topa nang hong zang thei hi. I vekpi-in Topa khut sungah i nuntakna kiciam ni. Halleluiah. Aw ka nunna tualniam zong leh, aw Topa nang ding, i lungsim tawh pan Topa hong pi ngiat ni. Hellawm pakpak ka hi lo hang, aw ka nunna nang ding zang in Mipi in ah thungenin ki-ap ngiat ding hi hang. Tuni-in ah na dinna mun siangtho a, na omna mun tuni-in ah Kha Siangtho in hong ompih hi. Tuni-in, tuni-a na ki-apna, na tate a dinga na thungetsakna, na nu na pa a dinga na thungetsakna, na tate a dinga na sunmang, nang a dinga na sunmangte tuni-in ah i Topa khut sungah ki-ap in. Tuni-a hih lai munah i dinna in Topa in deihna khat nei hi. Topa in gimna khat nei lai hi. I nuntakna ah Topa a dingin khatvei ki-ap khawmin i vekpi in ah thungen khawm ni, thungen ni. Halleluiah, Topa, nangma khut sungah hong ki-ap ung Topa. Aw, nangma khut sungah hong ki-ap ung Topa. Aw, tuni-in Topa hong zang lai in aw Topa. Aw, ka awte uh zang lai in aw Topa, ka tha le ngalte uh hong zang lai in aw Topa. Aw Topa, ka hatnate uh hong zang lai in aw Topa. Aw, ka pangcute uh a khum lo phial ahi zongin Topa, nang a khum tawh Topa hong hel in aw Topa. Aw, nang a khum hong gahsak in aw Topa. Aw, nang a ding hong nungtasak in, nang a ding Topa hong nungtasak in aw Topa. Halleluiah, Kha Siangtho aw, nangmah hong muak ung Topa. Tuni nangmah na sem in Topa. Aw, tuni nangmah na sem in aw Topa. Tuni na ka nuntakna sungah Kha Siangtho aw, hong khumsak aw Topa. Hong ki-ap ung ei Topa. Hong ki-ap ung ei Topa. Na hoihna, na phatna, na vangliatnate thakin hong musak in aw Topa. Aw, tuni na Topa kong phatna late hong sang in Topa. Aw, kong pahtawina late hong sang in Topa. Aw Topa, na Kha Siangtho nong ompih thupha hong pia ta in Topa. Vanglian Pasian Topa, tuni-in ah ka nuntakna uh a beisa khum lo hi mah leh tua kipan Topa nangman a khum zaw in hong zangsak ta in. Aw, ka nuntakna uh Topa, mite theih loh nuntakna panin Topa, tuni-a nangma kammal le teci panna na tapa tung pan ka zak mah bangun, aw Topa, mite nuntheih nuntakna ah, mite theih Topa, gamtat luhekna ah a kizangkhia thei, a kimukhia thei nuntakna ah hong mapia lam nong lah ni Topa, hong hisak ngiat ta in. Kong ki-apnate hong sang inla Topa, nangma minthanna hong hisak ta in. Siapa adingin Topa, khaici tuhna a ka khenkhiat uh sum le paite nangma minthanna hi ta hen. A piakhia mimalte tungah lungnop suahtakna piakkhiat zawhna thupha hong ngiat ta hen. Aw Topa, hih in Topa, nangma i inn a kilamna hi henla, aw, na tapa i nuntakna sungah zong hih leitungah a kitangsam inn le lote a kilam zawh nanga a kingah sum le paite zong hong hisak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, lungdam ngiat ung, na tapa thupha a nong piak ko tawh nong omkhopsak manin lungdam ung. Ama nuntakna pai lai nang pawlpi tawtuamte, a zik lai nang state tawtuamte ah Topa, nangma vangliatna in tonpih inla, Kha Siangtho in Topa, tua sangin Topa hong zangzaw inla thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, tuni nangmah biakpiakna nong zawhpih manin na min kong phat uh hi. Tuni-in ah phatna luangkhawm pu ahi Topa sathau nilhpa Sia Thang tawh ZBCM Tulsa pawlpi sungah biakpiakna pia amah tawh a phatkhawm eite khempeuh tungah i Topa Pasian in thupha hong pia in, i Topa Pasian in note tungah nopsakna thupha hong pia ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in, note tungah a maitang hong tangsak in, i Topa note hong kem ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in, note tungah a maitang hong tangsak henla, i Topa i lamlahna makaihna ahi zongin Topa in thupha hong pia in, na nasepna, kal khat sung na sangkahna, na vak sung na vaktohna, na mawtaw hawlna, na company sepna ah i Topa Pasian in hong ompih ngiat ta hen. I Pa Pasian hong hehpihna thupha, Jesu Khazih gupkhiat tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, mapanna, lamlahna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen aw.